Yaerdawq nav-awr sardawq ghof-eu aryamq-anr, nymrcif ngamaf naeq-aer mawr dzoer-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Iqnan-aq, heujeq aqduimaf arcuiv lar ga ngaq de arlawq, ngamaf jeq nan arcuiv ga ngaq arlawq, iqbax sharpyaeq ma. Heujeq keuka tsaf keuka teu arlawq, sheuqbanq nae laeqhmq luf-eu arcuiv laer nguiqleuq kaf laf arcuiv nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf ni-aq, dzoerlar maqde arlawq, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Heujeq yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu aryamq yawqjawr navluf jawrnan dzaer nyiq nan nga nan aqduimaf dzoer ma lawr arlawq. Iqnan aqwar tiq 28, 12 siq bala arlawq, 2021 khof-anr tsaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Heukhof-eu lafkhoer-euq 28 gar nae arsaq saq-eu nan arlawq, 12 siq bala-anr dzaer tiqpov par dzoer nar beu naqyaf khof laer ghae nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawf ni aqmyanmyan kurcawq lof-aer laer lar-anr dzeur-euq ngeur nar, tif laer tiqpov toeqnaeq laf-awr nae arlawq, laer shaqtsaf naeqlaf de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, aqjox ghaenya heu, aqnyir saqlaqma burdawq-or, heulof lof ghaenya de maqngeur nar, tersar aqjox ghaenya, maqgaq lar nya lor, maqmuiq nya lor, aqjeq lavlanq paq nya laer ngamaf-anr tiqpov aernoeq naeqlaf arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr dawqcawq puq jeq pyeuf ma lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Khoernav maqtser aqduimaf-euq lafkhoer heugar hawluf-eu kanr baw jawr nae hawluf yawqha navluf-anr arlawq, aqgeu jeq gharduq guiqlanq bi shar caw mawf nya laer khawf bofdav laf de arlawq, gar yaerdawq nar sardawq ghof aryamq-anr bae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Hawr-eu nymrcif-eu aryamq aqmyanmyan lof-aer arlawq, dawqcar jav-awr nae arlawq, aqyuif aqnyir deuq dawqcar jav-awr nae aerkhawf arcuiv beugar lar-euq nar, aqmyanmyan beu aqduimaf dawqcar haw ghaq nar, sarkir kamq laer haw mir-a lawr. Aerkhawf nymrcif nar maqngeur-a arlawq. Dawqcar car gar narhaq ghaq-awr car-awr jaceuq-eu aryamq-anr heugar bae tiqhaeq aqduimaf dawqcar narhaq ghaq nar, ngaq naeq-aer saqlaq arsanq hawr-eu saqlaqma burnmr lar nae arlawq, sarkir kamq lar laf. Aqjeq garkawv sarkir kamq lar nga aernar, aqduimaf-anr bisiq nya-eu gharduq ghaq bif-eu gharduq khawf ngeur arlawq. Heuba kuv-anr anr ngae, kuv-euq lafkhoer-euq daefjeq daefkawv khoer aqjox-aer la laer, aqyawf aqyawf nae aqjox puq hawmawr hawle laer khoer, sarkir kamq-anr nae aqduimaf-anr bae ghaq biflar-eu jeq pyeuflaf, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae ngaq jir laqkhaq caer nya. Heu garkawv heu yagaq-eu ghae mirnae lawr arlawq. Khoernav maqtser bala heusiq beu aqduimaf Yeqsur Kali daefle-euq aryamq-anr noeqmawr-eu noeqkeuv-eu arlawq, Yeqsur Kali daefle-euq gar bae laqkhaq caer-eu aryamq pyeuf mae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae iqnan lafkhoer lawr yawqha navluf-anr Merry Christmas laer aer-eu jeqnanq maqgar siq laer ngar noeqtmq ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr Merry Christmas laer aer ma arlawq. Yawqha navluf Yeqsur Kali daefle-euq aryamq-anr laqkhaq caer-awq laer aermawf mir-a arlawq. Ngar heulof ngaeq ngaeq-aer jawr heu arlawq, aqmyanmyan aer-awr lof-aer, aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr nae lar ur-awr nae hawlar gar dawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Lar anr-eu nar tif laer toeqnaeq laf de arlawq. Yawqha navluf-anr danqbae-awr nae, รายการ danqbae-euq mir-anr nae lawr, nymrcif keuvni jawr-awr nae, danqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni jawr nae tiqkawv lof-aer ghaq caw bifnaeq laf. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif khawfni-aq aqmyanmyan lof-aer yaerbof ardeuv yur-awr nae ghaq bif-eu, ngar jir ni ghaq zalar-eu yaerbof ardeuv arlawq, bala heusiq-anr tsaqler ni khawf ngeur arlawq nar, dzeurlaf ngaejawr jawrnan ngae nan, daqsaqlaq lor arjeq nae lawr arlawq, guiqlanq dawqmaeq taq-euq javlaf Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae arlawq ghoe-awr nae, aqduimaf yawqghaq navluf siqnya-eu yaerbof ardeuv arlawq, yawqgar navluf siqnya-eu yaerbof ardeuv arlawq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-aer uqtaf, uqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq yaerbof ardeuv arlawq. Yaerbof heudeuv lafkhoer dawqma siq dawq anr-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq lor nae aqyawf dawq yawf laer lufyawr ni laer yurdov taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq taq-euq arlawq, ghaq zawr zalar nya arlawq. Yawqha navluf-anr kurcawq ma gar jawrnan ngae nan dzeurlaf ngaejawr guiqlanq dawqmaeq gar hawkhof-ir nya taef-a arlawq. Ngamaf-euq เพจ lawr, Aqkaq Outreach page laer aer gar gawr bae ลง taq maeq arlawq nar, nymrcif yawnymr nymr laer-euq ngaq nae ghaq zalar-euq gar nae aer ma lawr arlawq. Merry Christmas laer aer-eu dawqtsuif aqjeq-anr aermawf nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caertavni Yeqsur Kali daefle-euq gar hageuf kar-eu laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-a jeq. Merry Christmas, Merry Christmas laer aer-eu teu, aqgar daeqmyanq taq-euq maqkaq, paersir daeqmyanq taq-euq maqkaq, khoerbav, oejeq laqbuiq-eu zanr tawq gar aqgar daeqmyanq taq-euq ma. Merry Christmas laer aer-eu ngeur-eu nar, laqkhaq caertavni Yeqsur Kali daefle-euq gar hageuf kar-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-a jeq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq-euq gharduq khawf yawshuif mir-a arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Merry Christmas arlawq, laqkhaq caertavni Yeqsur Kali daefle-euq gar hageuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar khoernav maqtser dzeurlaf ngaejawr sheuqaer lof-aer ngaq nae ghaq zaghaq arciv civ yur nae ghaq bifmawf nya arlawr. Christmas aryamq heu maqjan deuq-eu gharduq aqjeq aqjox-aer durler nga laer aer nar arlawr, jaqlaq-anr durler nga jeq ของตกแต่ง lawr. Nar aqbawr lor maqngeur nar-awq ni, ร้านค้า lor, mrmyawq lor, lafsawq lor tov-aer lawr ของตกแต่ง arlawr jaqlaq-anr durler nga laer nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqbawr aryaef arlawr, aqbawr aryaef arlawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, lafsawq bif-eu, oeq jeq tiqjeq nar dawqcar, ngaq jeq tiqjeq nar Santa Claus lawr, aqbawr tsawrmawf tiq ghaq maeqciv shuq byaeq ni, khov laer khov taq-awr hoq hoq haq haq laer uir-aer paer tanqkanq ma pi taq nae tiqjeq jav mae lawr. Oeq heulof-aer gar noeqmawr aryamq pyeuf nar, yawbui bui-eu aryamq pyeuf arlawr nar, jeqgaf jeqka ka aryamq pyeuf nga lawr. Christmas maqjan deuq gharduq nar aqyuif nyir deuq arlawr, ngamaf pu jir ni Christmas janr-eu yawduima janr byawq-a arlawr. Awrjeq Kalizaq deuq khawf janr, kawvlawr deuq khawf janr mae, kawvlawr deuq-awq paershuir nymr uiqler taq-awr Christmas aryamq mirnae jirbaq dawr ma laer aer kawvlawr kawvlawr laer ghae lof janr mae arlawr, yawmaf jir ni lawr arlawr. Teumirnae maqjan deuq gharduq hawr jan deuq gharduq beugar-euq arlawr. Nar uqshoe ngaq nae aer-euq khoer siq kawv nar, maqjan deuq-eu gharduq, jan deuq gharduq nar aqyuif nyir deuq-eu saqlaq lor yawnymr nymr laer yurdov-awr nae arlawr, ghaq bifnaeq taq-euq ngaq kawv jav nga arlawr. Dzeurlaf ngaejawr Christmas-aq arlawr, nuijeq yawqjeq yawq maqngeur-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq gar noeqkeuv aryamq arlawr. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-eu gar noeqkeuv aryamq pyeuf-eu aqyuif nyir deuq. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq arlawr, Christmas-aq dawqmawq dawq oer maqngeur-eu, marmar dir pyeuflar-euq garkawv, marmar dir pyeuflar-euq garkawv nga laer aqjox siqnya nga nar ประวัติศาสตร์ arlawr, pyeuflar-euq arduq artsanr jav, arnan aryamq jav, tsawrhaq armyanr jav, nar cawtser nae cawduq nya-eu arlawr, yawqjeq navluf jav jir-euq arlawr, หลักฐาน laer ya aer nga lawr, ประวัติศาสตร์ หลักฐาน ประวัติศาสตร์ jav-euq arlawr. Teumirnae dawqmawq dawq oer maqngeur-eu marmar dir pyeuflar-euq garkawv pyeuf-eu arlawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Miqyaer nae lawr arlawr, aqyawf nae laeqhmq taq-euq yaerdan deuq-anr ngaeqnaeq-eu dawq khoer pyeuflar-euq jeq pyeuf-eu arlawr. Miqyaer-euq yaerdan ผู้พยากรณ์ ผู้เผยพระวจนะ laer nga lawr, aqyawfmaf nae ngaeqdan taq khoer parmar dir dir pyeuflar-euq jeq pyeuf-eu arlawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar, Yeqsur arhu Baeqlaeqhaeq meuq jeqya kuv-anr daefle-eu lof-aer aqduimaf yawqghaq nav-euq nuima lafkhoer jawrle mawf nga aqyuif nyir deuq arlawr. Aqduimaf nuima lafkhoer jawrle mawf nga. Teumirnae yawqkhov yawq nuima maqpan laer ngar nar khawf, heukhof aryamq tiq yamq bif-awr nae nuima pan kar-eu arlawr, aqduimaf siqlar mir-a lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer arsaq saq-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr, สงคราม yawmyaq, nargawr yawmyaq jeq, ภัยพิบัติ yawmyaq laer ghawqmya jeq aertaq-euq lof-aer hae, aqduimaf myav mawrlar luf-eu aqnymr maersawq paw guirbeuv beuv duidui luf nga, laf beuv bif-anr lef nga jer, mqpur mqsiq bif-anr lef nga jer laer maqsiq siq-aer, narhaeq nargawr khawf ni aqduimaf maqsiq maqsur maqur lanr nya nargawr. Yaerbof nae aertaq-euq lof-aer paelar duidui luf-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nuima pan-anr Yeqsur Kali hageuf kar-eu. Yeqsur Kali Baeqlaeqhaeq meuq jeqya kuv-anr daefle-euq lof-aer, aqduimaf nuima lafkhoer jawrle mawf nga. Nuima pan-anr nae Yeqsur Kali-anr hageuf kar-eu arlawr. Nar ngaq jeq tiqjeq saqlaq lor nae yurtaq-euq arlawr. Yeqsur-anr jawrduq bif-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae jeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer arlawr. Yeqsur-anr jawrduq kharbif-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq lawr. Nuikhanr tiqshir. Teumirnae aqduimaf nar, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-anr jan-eu Christmas aryamq-anr, Yeqsur Kali daefle-euq gar laqkhaq tiq caer hageuf aryamq pyeuf-awr, aqduimaf khawf ni-aq laqkhaq caer-eu aryamq bipyeuf kar-eu laer kurcawq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Nawq-euq yawfjir naeq-aer laqkhaq caer-eu jeq bijav-awq. Lmrboq ni ghae-eu jeq bijav-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq bijav-awq. Heu yamq lafkhoer arlawr. Teumirnae yawnymr nymr laer ghaq heumyav ni bif ma arlawr, aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr. Teumirnae ngar heulof ngaeqluf ha nawmaf lar-anr gar dawq-aer laer aer maqlawr arlawr. Teumirnae lar-anr-euq ngeur nar tif laer toeq naeqlaf de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Tif laer toeq-awr nae haeq laer shar tsaf naeqlaf arlawr laer tiqghaq tirghaq haw de haeq aryamq tsaqlar ngar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq jav nga laer shar tsaf naeqlaf-awq laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Khoernav maqtser kurcawq-aer siq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nyir nov aryamq ngamaf ghawqmyanrni zmq ghae nar, ngaer-eu bawm arlawr. Yaerbof dzawle mawf-eu tsawrhaq jawr nar, ngaeqcawq anr lef-awq de arlawr. รายการ ni hmq nae ghoe nae khawf ngaeqcawq anr lef-awq-a. Nymr hawluf yawqghaq navluf arlawr. Tiqghaq tirghaq aernoeq naeq aernoeq naeq-aer arlawr, yaerbof dzaw mawf mir-a laer ngeur nar ngaeqcawq anr lef lawr arlawr. Heulof heulof dzaw mawf mir-a le laer ngamaf yaerbof dzaw-eu heu tiqbyan tiqlof pan-anr nae dzaw-eu jav ma arlawr nar, bala tiqsiq tiqpov dzaw-eu jir jav ma arlawr. Bala tiqsiq tiqpov dzaw-eu nar, Covid nargawr heulof pyeuflar taq-euq baqda mirnae naq tawqle heukhof-aq arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawf ni-aq yawqghaq navluf guiqlanq shar caw naeqlaf laer heu kurcawq-eu jeq kawv pyeuf ma lawr. Naeq yaq khof pan nya larni aqmyan วัคซีน cawv-eu javlar ngeur jeq khmq nya-eu garkanr danrlar-euq mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngamaf jir noeqtmq ma. Nga'maf-anr jir guiqlanq sharcaw naeqlaf de arlawr. Teumirnae yaerbof dzawle mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawr. Aqkaq pawnae dzaw-awr Miqyaer gar mr mawf mir-a laer nuima keuv-eu deuq yawqghaq navluf-anr arlawr Miqyaer nae kur-euq tersar tiqsar pyeuf-eu paq lawr. Ngaq nae heulof kurcawq-eu jeq heu arlawr yawqghaq navluf-anr lof kurcawq ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif dawqcar narhaq lar kar-eu arlawr. Lar anrluf ma lor, yawqghaq navluf lar anrluf ma lor arlawr. Haeq nymr aryamq maqdawq ni ir ma arlawr. Aqduimaf lawr, arjeq jaqnan lar anr deuq khawf ni-aq arlawr, tif laer toeq anr naeqlaf de arlawr. Teumirnae aqduimaf dawqcar narhaq-aer ma arlawr. Uqcif yawshawr muiq-eu yamq saflar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlor, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaq doe doe-eu deuq ghaqnav nav khar dzaqlar. Pawr teuduq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ngae tiqmir kakhof ghaq yawdaef daef mae. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq saflar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlor, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq ghaqkhaer sharlar-awq, ghaqzaq ghaq doe doe-eu deuq ghaqnav nav khar dzaqlar. Pawr teuduq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ngae tiqmir kakhof ghaq yawdaef daef mae. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf ma. Pawr teuduq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ngae tiqmir kakhof ghaq yawdaef daef mae. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf ma. วันเวลาผ่านไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่เป็นเหมือนพื้นผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเปลี่ยนแปลงยังเปลี่ยนล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่ง ไม่มีที่ว่างให้พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในรางหญ้าตอยตำ อิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตรา ผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เมื่อท่านนอนที่นอนนุ่มๆสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนรางหญ้า ในวันนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นยาม แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา อิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตรา ผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ อิมมานูเอล อิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตรา ผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ อาเมน อาเมน โฮซานา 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 Miqyaer-anr jaceuq. โฮซานา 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 Miqyaer-anr jaceuq. Narhaq luf ngae, mqmanr nae khanqsaer dov sanqpaq oe ngae, uqmir luf lar mae, uqmir luf lar mae. Narhaq luf ngae, iqbax-anr aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr-awr, shar jaceuq, shar jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Narhaq luf ngae, heuzir-anr jan-eu tsawrhaq deuq turlar-eu daefzir lawrnae, daefzir lawrnae. Narhaq luf ngae, noeqlar-awr nae, Kalizaq paw dzoer dur-awr nae, Miqyaer-anr sharbof, Miqyaer-anr sharbof. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqmeq, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Ngar nuima lavtaq-awr lavshawr laf. Ngar myavnuiv lavtaq-awr lavshawr laf. Nawr gaqnav lof-aer ngaq-anr saflar nuima panr jeq hageuf ma Miqyaer-or. Yawshawr saflar ngamaf nae gar mr-eu gar mr-eu, maqshawr jeq tsiqshawr naeq-eu Miqyaer-or. Ngar nawq-eu nuima pi-awr nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar nuishar khoertav khardaef-eu keuvni maqshir tiqsiq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Daefzir khoer aqjox jov ghae nya laer aqduimaf-anr uqshoe aer-eu lof-aer-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe lar-anr baebae ngae ngar dawq ghaq lawq maqlawr arlawr. Kuv-euq lafkhoer jawr ngae aqjox jov ghae-awr, daefjeq daefkawv khoer aqjox daef la, zanrtaq khoftaq jov ghae la, ha ngeur jeq dawqtawvluf arlawr. Nymq-mr saqlaq arsanq hawr-eu saqlaq ma burnu aqyawfnyaf nyiq ghaq arlawr heujeq ja-awr nae lawr ghaq biflar nga aqduimaf-anr sarkir kamq lafkhoer arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae saqlaq hawr saqlaq ma nawnyaf nyiq-anr uqduq tanq ma arlawr nyiq arluf hageuf ma. Yaerdawq nar-awr sardawq ghof aryaq-anr bae lar-awr nae lawr nawnyaf nyiq-aq nae puq haw mawr haw-eu jeq ngaq-anr khawf ngeur, ngamaf รายการ nar khawf ngeur, kanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf ngeur ghaq biflar-euq mirnae arlawr. Aqjox ghae nya, yawjuq juq mir-a laq? Yawjuq yawmar juq gar dur ngae ba irkanr paw dawqcawq arcuiv puq sher saqlaq nawq-anr nae danqbae ma ba irkanr paw. Saqlaq ma dawqcawq puq ma-awr, nar irkanr paw jawr deuq-awr dawqcawq puq ma. Iqnan laqkhaq caer mya lawr hawjeq dzeurlaf ngae, pyeuf haw-euq jeq aqdui ha nae lavlaeq-eu jeq-anr nae yadaq-eu jeq lawr. Nar, pyeuflaf haw-awr nae yapuq yamawr haw-eu jeq aqyuif aqnyir-anr ghaq yabif lar-awq ni laqkhaq caer mya. Teumirnae saqlaq ma-awr guiqlanq mar de iqnan pyeuf haw-eu jeq teugar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq yabif lar-awq khawf ni. Nar saqlaq ma burnu maqjov ghae law maqsiq lawr. Yawqghaq navluf dawqcawq puq nae saqlaq ma burdawr keuvni duqtanq ma lawr yawqghaq navluf ngamaf nae lavlaeq lavca-euq jeq heu nawmaf-anr bae-euq tsafgaq jawrgaq lar laer lar maqlawr, yawqghaq navluf lawr. Ghaq biflar-eu laer arlawr saqlaq ma lar. Ghaq biflar-eu laer arlawr heujeq aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq ma burnu maqyawf nar, ngamaf yaerdawq khawf nymr-anr gar mrcawq pyeuflar-eu yawshuif aqsheq arlawr yawfjir ni aqjox janrpaq nga, aqjox yamr la jeq yajanr la laer heujeq-aer laejae luf mae arlawr. Aqyawf Miqyaer gharduq gar mr-eu teu nuima zawr keuv nga arlawr. Miqyaer nae kharbi mr jeq yawf mr ma laer yawf laejae ma laer aer lof-aer arlawr. Ngamaf jir ni tiqkawv lof-aer yamr taf-euq mirnae lawr laqkhaq caer nya. Nar yawshuif shuif-aer ngaq nae puq haw mawr haw-eu jeq maqngeur-eu arlawr, ngar maqpuq maqmawr haw-eu jeq aqyawfnyaf nyiq-aq puq haw mawr haw-euq mirnae lawr nar, รายการ yaerdawq nar sardawq-eu heu khawf nae aqmyan-awq. Aqduimaf yaerbof yaerdawq-anr ghoe ghoe-aer guiqlanq dawqmaeq-eu lor, saqlaq heughaq heughaq-anr kur kur guiqlanq dawqmaeq-eu lor laer yawqjawr navluf jav mya lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq heu yamq lafkhoer muiq-eu paq laer lawr sarkir kamq-eu lor-awq laer nga lawr, yawjeq lor-awq yawq lor-awq yawq laer ya aer nga lawr, kuf-euq lafkhoer-euq garkawv khoer aqjox ghae law maqsiq or-aer yawnyaf nyaf Miqyaer aqjox siqnya lar-euq ha ngeur jeq teu arcuiv siqnya mawfnya laer noeq-aer nae aryamq zmq-awr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf ngeur arlawr, ngamaf jir ni ghaq yurgeuf paq-aer heulof kurlaf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae ngar narhaq-eu dawq smr dawq byanni laeqhmq laf le aqyuif nyir deuq arlawr. Nymr nov tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer bi aerkhof ma de nar nya nyiq-a de arlawr. Ngaq nae narhaq-eu dawq-anr bae arlawr. Aryamq maqbi smq mr arduq ngar narhaq ma arlawr. Binyaef ngae nan lawr, binyaef ngae pov laer ya-aer nga lawr laer, tav laer daqnoeq nae bi cuf mya ghaq laer noeqlar ngae-awr ngae aqjox ghae nya laer lawr. Heu mq siqnya mawf nya arlawr. Saqlaq arsanq nawq nae danqbae ma, heu ngae nan aqjox ghae nya laer lawr. De, hawrjeq haeq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqli zaqguq deuq lawr hawrjeq aqnymr aqma aqda aerdawq maqgaqler ni maqngeur jeq janrluf nar khawfni, ngaq-anr nae bi dzawgeuf-eu nae yawshuif shuif laer bi noeqpov bi noeqpar mawf mir-a nar, hawrjeq lawr, tsawrkhof khovlar-awr nae yawshuif shuif laer danqbae dav-eu laer aer-eu taq, aqjox-aer yabae dav laer tiqghaq nav khanqlanr noeqshaq luf-awq jawr bawm nar, ngaq-eu daefzir nae ngar iqnan sarkir kamq gar nae nawmaf-anr ghaq yawshuif bifnaeq mawf mir-a. Sursaq maqbur dawv nae narhaq-euq lof nar, daqnoeq nae binyaef-eu laer nga lawr, yawlaeq jeq mr nae lawr hawrjeq, dzaqyaef dawrnyawq-eu jeq maqngeur nar-awq ni yapir yamar dawrdzaw-awr nae, ardanq bae ngae nar, dawrdawr taef ma aer lawr khawf pyur maqjav-ir nar ya anqlar mya lawr nar, gar deuq nae maqmuiq-eu jeq janr-ir laer jeqgaf gaf-ir laer nae binyaef ma. Binyaef ngae tiqjawr, binyaef baebae ngae-aq nar maqngeur nya siq aer lawr khawf, kawq-anr jawr-ir nae lafkhoer jawr-ir nae kur jawr-ir nae bala tiqsiq byan nae lawr hawrjeq, saq-anr davler nae pirpar saq laer nga hawrjeq, taiq dawq paw nae aernar lawr nar aqkaq paw nar yarkhaq dar-eu nan, oe-eu nan, 14 khof laer darnaeq laf-eu nan-anr nae shaqdaef shaqnar noeq-aer nya siq. Oq, jir-eu mya ngaq-eu zir-a laer noeq-a mya. Heugar deuq lafkhoer 14 khof yajawr nar aqjeq pyeuf-ir maqsiq nya laer noeq-a mya nar, mr nar, zmrtsuini tsawrhaq yawqha gardzer hawrjeq lawr 100 ghaq 1000 ghaq jawr khawfni jawrgar maqdur-a. Yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nae, tsawrhaqzaq teumyav jawr ni maqhawr mawr nya nar, noeqshaq noeqzanq lafkhoer zmrtsuini nuinoeq khawf maqdov-aer nar, noeqshaq-eu jeq anrlar mae nar, teumirnae binyaef baebae-anr nae gardeuv jawr-ir nae shaqdaef shaqnar anrlar-awr nae, aqdui ha aqdir aqmar binyaef-awr nae heugar yajawr mya or-e laer noeq-aer ngae tiqjawr-aq, nuisar of-eu jeq maqjav, noeqshaq-eu jeq taef-aer anrlar nae zmrtsuini ghaelar-aq mya saqlaq ma. Nar, nawr lawr nae saqlaq ma aqjox ghae nya. Aqli-euq ความรู้สึก beu tiqjeq laer mya lawr lawr nar, aqbur-euq ความรู้สึก jir ni laer lawr. Ngar nar, binyaef ngae lawr, binyaef ngae khoerngae-aq zaq-eu siq lawr, zaq arbof dzawdzawr jawr-eu, arbof dzawdzawr jawr-eu, sardar bae bae jirjuir mirnae laeq-ir nya lawr. Yawgar nae laeq-ir nae zaq mirnae noeqpov noeqpar maqmr nya lawr. Iqnan zaqdeuq aqjeq janrluf le laer, yawbanq deuq janrluf le laer noeq nar, ngaq-anr bae bi dzawgeuf mawf mir-a lawr. Ngaq ha laeq-ir-eu khaq tiq khof nyiq khof taef-aer maqngeur-a lawr. Heugar nyaef baebae ngae nan-aq, zaq mirnae tiqjeq maqsiq nya mirnae tiqjeq maqnoeq dov nya nya lawr. Nyaef ur nyaef ur-eu taf nar-aq, aqdui-aq laeq-ir mir-a laer awq maqnoeq nya. Zaq mirnae lawr. Teumirnae-eu tiqkhaeq ghae lar nar lawr, heugar tu kawq lafkhoer le ur taf nar-eu, tiq artir laer byanlar nga lawr, tiq artir laer byanlar nga khoerngae-aq, shaqdaef shaqnar noeqlar nga lawr, aqdirma lawr. Shaqdaef shaqnar noeqlar nar, or, aqdui-aq maqngeur nya laer noeqlar mir-a ngae pov-a lawr. Aqdui nae sardar mae jirjuir-euq khoer-aq, maqngeur nya or-e laer yawqha noeqlar nya lawr. Saqlaq ma. Teumirnae aqdirma janr nae laeqlar-eu jeq taq, laeqlar ngae nan aqdirma maqof khof-ir nya nya lawr. Teumirnae aqjeq mr khawf aqjeq mr laer sharnoeq noeq khawfni, yawmuir paq sharnoeq nae laeq-ir nar-aq maqof khof ler nya nya laer binoeq mawf nya lawr. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf tov lof binoeq mawf nya lawr saqlaq ma lawr. Ngaq nae narhaq-eu heu arlawr, aqyuif aqnyir deuq-eu haiq laer bi haw mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae saqlaq ma teu aqcawq nuima nar-eu jeq-anr laer huiq huiq-aer narhaq nga teu laer heujeq-aer maqngeur-eu arlawr. Aqyawfnyaf nyiq aqjir ni sarkir kamq mawf mir-a laer aer mirnae, ngaeq-eu jeq lawr, aqduimaf jir dzawgeuf-eu jeq pyeufni, ngaq ha jir dzawgeuf jeq pyeufni laer noeq nae arlawr heu tiqkawv lof ja sawr lar-eu jeq khawf ngeur arlawr nar, aqyawfnyaf nyiq aqjir ni nuima keuv-eu lafkhoer sarkir kamq ma laer heulof aer-eu baqda mirnae narhaq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae maqjir siq de saqlaq-awr, maqjir siq de saqlaq ma arlawr. Teumirnae nawnyaf nyaq lar-euq mirnae aqjeq aer-awq ni-aq, ngar siqnya mawf-eu jeq narhaq jir-eu ma nymrcif arlawr. Ngar siqnya mawf-eu lof-aer aqyuif aqnyir deuq kanr paw jawr deuq jir ni siqnya mawf taef arlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heujeq lawr, kuv-eu lafkhoer jawr-eu khoer aqmyan gar hawq par klov aqjeq lov zanr taq khof taq jav mya saqlaq โรงเรียน gar maqaer ma. Nar khoer aqjox jox lawr maqsiq laer aer ma. Ngaq ha nae naq-anr ya haw nar bo, arlor diq lawr cae lawr, ircuf jeuf-eu jir ni maqawq hawq dzaq jir maqawq-a. Heu beu naq-anr haw-euq aer ma, naq-anr beu aqjox lawr maqsiq. Aerkhawf ni-aq, nawmaf beu puq haw mawr haw nga lawr. Teumirnae arcuiv bi ja mawr mawf nya, bar mawr nya ni gharduq aer ma. Nawq-anr nae danqbae ma saqlaq. Gaqnya taef de. Laqkhaq caer mya de gardeuv, ngaq nae kuv-anr anr laer nae shaq-euq khoer aqyuif aqnyir deuq khawf ni ya ja mawr naeq mirnae nar, tiqghaq nav nar, maqnoeq guv ni jawr-eu paq lawr nar, narhaq-eu deuq-anr yagaq ngae tiqjawr bi noeq guv-ir laer ja-eu ma. Taqle anr laer maqmuiq-a laer aer laer aermawf mya. Jawrduq khoer tsanr maqmuiq-a laer lawr. Zanr taq khof taq aernar, aqjox nga aernar, aqduimaf heugar laf nyir paw jawr nae yawdaef daef lof-aer maqya daef-a. Yawqha har noeq har lov lof-aer maqya daef-a nar, uqcif paw, uqcif paw ja ma. Hawjeq aqdui ha yufler ngae yawgav gav ngae yaq ngae dzaeq, arbui khawf ni maqlof ni, arbui smq kanr taef-aer bifnaeq nae yabi dm-a. Aqyawfmaf aqdui ha heumyav bifnaeq taef-a nar, hawjeq arbui khoer tiqkanr nar hawq daq geuf-awr nae, tiqkanr nar dm lawr nar tiqkanr nar uqmq yageuf mae. Heumyav taef mae, aqyuif aqnyir de nar khoerlof yadaef mae. Nar teumirnae zanr taq khof taq jov jav laer aernar, uqshawq turler nae ja ma aqyuif aqnyir. Uqshawq-aq naqli, naqli ngaq lar tur-awq ni yawqha nav jav mae aer lawr ni gar kuv kuv lawr nae maqya oedov-aq. Gardeuv yajawr-a naqli kov laf byan nae ngar nar maqya oedov-aq. Oedov-awr nae lafnyir paw dov-ir nae irdov nar, shiqshaq-anr ghaq bi urlar-eu laer arcuiv ya awq กำลังกาย janr lawr nar, hawjeq lawr bi tsawq-a sar smq ni maqbi jawr nar tiq tsawq-aq nar, awqdzaq dzaq naqli shiq laf dzaeq nar awqdzaq dzaq nae nar, awqdzaq dzaq nar-awq ni yaef laf byan nar เข้าแถว laer baw-aq nar เข้าแถว-aq nar khawf ni เข้าแถว-aq nar-awq ni hawjeq yawqha, hawjeq ฝ่ายงาน laer lawr hawjeq แผนก laer birtaq-ar nae ya mr le-aq nar, mrler ngae tiqjawr naqli tiq laf, tiq laf nyiq laf byan nar ya oe ka ngar aqyuif aqnyir heugar บ้านตึก laer jav nae hawjeq bi mr le-aq nar ya oe ka nar, nyiq laf guiq byan nar ircuf ya dziq ya de. Gar jawr-eu lof maqngeur-a saq ma de, ircuf ya dziq ya nyiq laf guiq byan nar. Nar ircuf dziq aqjox dziq nga laer nar lanqdmq laer janr taq-ar nae lawr nar, tsawrhaq 200 300 ghaq tiqpov taer yawf ler nae laer ya dziq mae nar, sharbyaq gardeur ghov taq-euq laer jeq jir janr nae paw tiqpyawr nar sharbyaq gardeur bi ur maqsiq laer-awq ja. Tsawrhaq yawmyaq mir lawr nar, laer kuq-ir ngae laer tanqdanr ngae nae kuq-ir nar duif-eu nar yawmaf par ir laer ur ya jeq mae nar, tiqpov nav nar sharbyaq taer-awq daq nae ya can mae hawjeq ircuf kuq jir mirnae, teu aqdir aqmar pyeuflar-eu jeq jav ma de nar, nyiq laf guiq byan nar ircuf duif-aq nae, nar smr laf byan nar hawq ya dzaq. Uqcif hawq ya dzaq. Uqcif hawq nae smr laf nae ya dzaq saqlaq ma de. Nar, uqcif hawq nae smr laf-anr dzaq nar, smr laf guiq byan nar, ya uiqler nae, oeq laf byan nar, yufduq ya le anr. Khoergar nae yufduq le anr nae, yuf ler-awr nae khoerpav naqli, naqli kof laf-anr keuv ya jawr keuv mae. Hae teulof-aer yawqnan navluf tiqnan sar tiqnan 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 khoerlof-aer ya mr mae saqlaq ma. Aqyawf jeq aqyawf tiqkawv lof-aer laer mrpov mrpov-aer lawr saqlaq laf aqyawf tiq yamq-anr maqyawf-ar lawr. Nar heujeq heubeu aqli paw nga lawr saqlaq ma. Aqbur paw aqjox-aer aqjox-aer ghae jawr-euq lawr maqsiq aer ma. Aqbur paw khawf de, aqli deuq naeq-aer teunav nav-aer laer-euq maqtaef taf nga lawr. Heujeq kawq laer aertaq mirnae lawr. Kawq laer aertaq mirnae kov lavbyaf byav mae lawr yawqgar navluf. Tov nae aqbur deuq nar, aqbur deuq nar aqli deuq navmaqtser arcuiv-aq muiqdzaeq laer aer nya nga lawr. Arcuiv pyar dzaeq nga lawr. Aqbur laer aer mirnae arcuiv hawmuiq naeqlaf mae lawr. Teu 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 jeq nar tov-awq ni kawq ur mae de khoer-aq. Kawq ur mirnae khargeuf mawf jeq maqya geuf, kharjanr mawf jeq maqya janr ya. Uqshawq turlar nar, uqshawq turlar nar naqli, naqli ngaq laf-eu, naqli ngaq laf-eu 20 peu bae ya tur-a. Aqbur deuq nar lawr. Ngaq laf 20 peu tur nar, khoerjeq mae heugar nae nar, ngaq laf guiqbyan lar nar, paershuir tor nga lawr, aqyawfmaf beu lawr. Nar ardirmaf beu, ardirmaf beu, ardirmaf guiqlanq ya shar nga lawr. Nar khoer shar saq nar, shar saq nar beu, teulof-aer, teulof-aer, teulof-aer jawr nae-euq, Kof lavkhawf-awr bae ya oeka aqbur deuq nar lawr. Kof lavkhawf-awr bae oeka nar, ircuf dzuiq teu hmq mae lawr yawshaq. Aqbur deuq nar lawr. Khoerjaeq aqli deuq navmaqtser tov lof-aer sanrbyaq tiq tiq hmq taef dui nae maqgeuf nya mirnae lawr. Yawqghaq navluf bi sharnoeq mawf mir-a lawr. Sanrbyaq tiq hmq taef geuf-aer maqgeuf nya uqduq ciq dzaeq yawqjeq navluf keuka yawmyaq beu lawr aqbur deuq nar lawr. Teumirnae heu aqcuiv-aq yawshaq mae lawr aqbur deuq ngar dzaeq aqli deuq navmaqtser yashaq mae lawr. Teumirnae-euq yawqghaq navluf lawr, yawqghaq navluf aernaeq mawf mir-a lawr. Yawsar sar laer maqya jawr-a lawr. Gar mr-eu maqaer, heugar nae nar, hawq dzaqdzaq ler nga lawr, 4 laf-anr, 4 laf-awr dzaqdzaq ler nar, hawq dzaq hawr nae yawqjeq nav janr khoer-aq, 30 nav tiq miqnaeq laf taef lawr yawma. Yawqjeq nav janr deuq jir dzaq dzaq-eu dan nar-awq dzaq, maqdzaq-eu dan nar-awq tov ya dzanq mae lawr. Aqyawfmaf khoerjeq mirnae lawr, kof lavbif tov jav mirnae lawr. Teumirnae-euq aqdirmaf kof lavbif teugar ya caw tae-a lawr. Lurso aer nga lawr. Teu tiqjeq laef-ir nar yawqjeq nav laef-ir jir mae lawr. Teumirnae-euq heugar shaq-eu zanq-eu deuq maqbi tanqpuq ler mawf-eu mirnae, iqnan yawqghaq navluf ตัวอย่าง aer nga lawr, ngaq ha ตัวอย่าง bi haw mawf mir-a laer aer ma lawr. Maqbi shaq maqbi zanqler mawf mirnae lawr yawqghaq navluf. Teumirnae-euq yawqjeq navluf jawrmuiq jawrshar dovler le laer maqnoeq ghaq kawq lafkhoer-a lawr. Arnav muiq arnav shar khawfni nuima maqsar lawr. Nuima shaq-eu khoer-aq, yawqjeq nav-eu pyur jav navmaqtser shaq nya lawr. Aqdirmaf nuima heu lawr. Teumirnae-euq yawqghaq navluf ngaq ha bae bi dzaw geufmawf mir-a laer aernaeq ma lawr, saqlaqma-awr lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr jeq. Binyaef-eu kawq-anr anrler-eu laer aer-eu teu-aq laer gaq-ar yagaq-eu taef khawf nae-aq, ข่าวดี maqngeur nya lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, narhaq muiq-eu jeq maqngeur nya lawr lawr. Aerkhawf nae-aq, tiqdzerdzaq-anr nae hawgawr yajawr ler-eu khawf nae-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq Miqyaer-euq arpyar tov jav taef-a lawr, saqlaq-awr laq, saqlaqma-awr laq, Miqyaer-euq arpyar tov jav taef-a. Nar ngar narhaq-eu smq kawv tiqkawv-anr ir ur ma, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Khoerjeq kawq-eu lafkhoer jawr gar nae ngaq nae yamawr-eu nar kawq-eu lafkhoer jawr nae ghofdov lar-eu deuq-aq, Miqyaer-anr jan-ir myaq gha dur-a le. Miqyaer-anr jan-eu heulof lof-aer, Miqyaer-euq tersar heulof janr heulof jaceuq laer Miqyaer-anr sharpov khoer yawmyaq gha dur-a. Teumirnae nawnyaf nyiq ghaq khawf nae-aq, heulof ghae-eu puq-anr mawrhaw jeq aqciv jav-eu paq aer ma. Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, kawq-eu lafkhoer teu Miqyaer gar mr-eu teu Miqyaer-anr siqnya larni garma aqjox danr la laer lawr saqlaq. Teunar haeq laer aer shaw mawf nya. Ngeur mae, saqlaqma burdawr nae aer-euq lof-aer, kawq-anr jawr-eu deuq kur jawr deuq nar Miqyaer sharpov-a myaq dzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq teu shaq-awr zanq-eu jeq tanqpuq le nar, keuvle teurle nar Miqyaer sharpov mae. Nar sar ngae-aq Miqyaer-anr ngae mae. Nar shaq ngae-aq Miqyaer-eu laer kur mae. Nar teumirnae kur-anr jawr-eu deuq kawq-anr jawr deuq nar beu shaq-awr zanq-eu deuq nga lawr. Nar uqshoe arcuir maqaer jir-euq khoer aer ma jeq shaq-euq laer lawr. Nar hawrjeq arbui smq kanr taef-aer bi zmq taef-aer maqlof lawr. Nar hawrjeq kuvlawv khoer aqdir aqma aernar aqduimaf yuf laer yuf nar 30 ghaq-anr maqyuf dir-a. Aerlaw khawf 50, 60 ghaq laer tiqpov navnav 70 ghaq laer par keuvle nya siq nar, yuf-eu khoer laer tiq ghaq tirghaq tanqtawf-awr nae ya yuf mae. Nar tiqpov navnav garnyir kuv-ir mawflar ngae, tmr nae ir ngae, ghoflar ngae, haw ngae, yawqha yuf duq maqpar jav mae. Cawq nae yuf tsoeq jir mirnae nar, aerlaw khawf tov ya ga yuf-ir mae. Tov ga yuf nar tov tiqjeq danlar mya, yawqha-euq gharduq javlar mya. Aer tov ya shaq mae aqyuif aqnyir-awr nar, nuitsar tsar ngae lawr jawrlav ya-anr yawsaq saf-eu laer, yawsaq saf-eu laer nar saf-eu maqsiq. Parlo khawfni nyiq siq bifnaeq laf-anr nae laer 50, 60 ghaq, 70 ghaq tiqgar taef uiqler taq nae jawr-eu aer-eu teu-aq, arnavni shaq-eu maqsiq nar, yawsaq saf-eu tiq ghaq tirghaq yawsaf baef laf-eu maqaer, maeqtsoeq maqdm ni khoer ya yuf mae aqyuif aqnyir-aq, khoerjeq maqdm coer-a, khoerjeq tiq ghaq tirghaq-euq saf khoer baef laf-eu maqngeur nar laer khoerjeq lawr, pav gaqpawf-anr lawr, ngaqshaq hawteuv-anr gardeuv, ngaqshaq yaw hawteuv dawv-anr taq ghardur mae. Nar-eu mirnae, ngar khoer gardeuv-anr kawq lafkhoer nar aqdir aqma nar, smr khof khof siq byanni jawr-iq nar, aerlaw khawfni khoermyavni darnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerlaw khawfni haeq nymr le-anr ma hawrjeq, Miqyaer-anr siqnya lar-euq garkawv tafler-awr nae, nar teumirnae haeq laer aernaeq mawfnya. Ngar Miqyaer aqjox siqnya lar-awr nae Miqyaer-anr aqjox-aer sharpov-iq laer aernar, garma aqjox danr laer nar heulof mae saqlaqma-awr hawrjeq, aqjox nga laer aernar ngar binyaef ur ngae nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-iq lawr, guiqlanq shar-iq ngar, ngar Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq ma laer lawr, maqurler minav nae ngar teujeq maqmuiq-eu garkawv teu kawv nae arvaf yaer nae binyaef lawr, aqcawq-euq mrmyawq lafler nae pyur bif maqjav ni, pyur tsoeqler maqjav ni nar, ngaq mawrdo binyaef pyur khoer maqtsoeq nar saef dzae-eu laer aer-a nga. Nawr-aq ngaq-euq myawq yur nae jaqmyawf myawf nga laer nar, arvaf yaer ghoeq-a tser-aq oer nae ngaq-anr nyaef le-aq. Nar nyaef nae, mrmyawq khoer-aq, jav ghaq nga, hawjeq taipaw nae aernar beu yabar laer aer nga lawr, teu yur-eq aqyuif aqnyir-aq nar, nyaef-a nar arvaf yaer nar, saef dzae laer ghae ngae tiqjawr aqyawfmaf ngaq-anr maqsaef naeqlaf nar, aqjeq maqsaef naeq-aq nga aernar, micaer yur nae ngaq kawqlanr hawjeq yaeq laer ghae bae nar, aerlawr khawf ngar guiqlanq shar-iq aqjox shar nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr naeq nga lawr, ngar iqnan yashir nae shiqbuir lanma yagaq-anr mya laer nar, ngaq-euq saflar nawr nawq-anr anaeq nya laer aernaeq nar, aernaeq ngae tiqjawr aqyawfmaf ngaq-anr maqsaef-aq, maqsaef ni byaernaeq-aq nar, gawrdeur nae nar ngar Miqyaer ngaq-anr yawshuif shuif laer daefzir bifnaeq-aq nga laer siqnya-iq nar, ngar nar gawrnae nar ngar Miqyaer naeq nawq-anr daefzir lawrnaeq ma laer, khoergar nae nar tiqnan ka-aer nar, ngaqma pyur 35 muir yur nae ngaq-anr kakhof lar, arvaf yaer bifnaeq-a. Gawrdeur nae nar ngar, gawrdeur nae ghofle nar irkanr 2 nan jawr nar binyaef ma, binyaef nae kawq urle, urle ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-anr jan ma laer, Miqyaer anaeq dzeur ma laer jawr ma aqyuif aqnyir nar, tiqnan keuvlar ngae ba tiqsiq byan ngae, saq-anr le dav laer ghae ngae, Miqyaer naeq nga lawr, nawq nae armyavni darnaeq nar myav geuf ma laer aernaeq ngae tiqjawr, hawjeq saq-anr ler nae gar taertuq laer jav nar, gar jav ngae tiqjawr ngaq nae kawvlawr zaq tiq ghaq bi darle, bi darle ngae tiqjawr aqyawf maqle dav mirnae nae aqyawf paershuir tor mae lawr. Nar ngar noeq ma, ngaq-euq Miqyaer-aq nawq-eu paershuir navmaqtser nya-ir laer noeq ma, ngar awqni guiqlanq shar ma. Nar le dav nae aqyawf nar jav ghaq ngaq myav maqtser par ngeur-a siq nar, aqyawf ghaq-anr nar ngaq khof taer dar nae ngaq-anr 14 khof darnaeq-a. Nar ngawr nan ngaq-anr yawrzanq laer nya nar, gawrdeur nae nar shaqdaef shaqnar anrlar-awr nae, aqhu 14 khof jawr aer-a la taef maqngeur beu ler laer noeq-ar nya nar, gawrdeur nae ngar Miqyaer-anr sharpov-eq. Nar, Miqyaer sharpov nar, aqcawq ngaq-anr hawr aer-a, bala tiqsiq bi dar nae bala tiqsiq dzer nar, uqtaw yur nya de laer aer-a. Nar uqtaw laer aertaq aqjeq laer aer laer maqsiq nya nga, gawrjeq kawq-awr maqur ler haw nar, zanrtaq khoftaq teu-aq maqsiq nya-euq mirnae. Nar ngar tiqjeq jav nar Miqyaer-anr shar ma laer noeq, ngar Miqyaer anaeq dzeur ma laer, nuisar pov-aq Miqyaer nae bi yur ma laer ngar Miqyaer guiqlanq shar-euq ngaq-anr uqtaw yur naeqlaf Aqda Miqyaer-or laer noeq nga. Nar aernaeq nya lar, aqcawq ngaq laer aerlar mae. Nawr nawqma nawqda naeq-aer nae uqtaw bi yur ir-awq laer aer mae. Nar ngar noeq-ar mya, ngaqma ngaqda naeq-aer nae bi yur paq maqsiq nga laer, Miqyaer-anr ardanq bae ngae Miqyaer-anr yur-eu laer shardzeur taq-euq khawfni, Miqyaer-anr aqghoe aqma maqtaq ni, ngaqma-anr yabi yur ler jeq ngaq-aer noeq ma. Aerlawr khawf arsaq saq-ar ngae-aq ngar Miqyaer shardzeur-euq laer, ngar Miqyaer anaeq dzeur laer noeq khof-ar mya. Nar mirnae ngar aqcawq aernaeq ma. Ngar Miqyaer-anr siqnya mawfnya laer, ngar gardeuv-anr ardanq bae ngae ngaq-anr 14 khof dar-euq khoer-aq ngar saq-anr laer aernaeq-eu ngar yawlar ma laer, ngar hageuf ma laer, ngaq-euq yawlaeq ma laer aernaeq. Nar gawrdeur nae nar ngaq-anr tiqpav dae ga naeq-aer nae 7 khof dae bi dzer aqyuif aqnyir-or. Nar khoer 7 khof-eu khoer yur uqtaw naeqlaf laer ngar Miqyaer shar-iq. Nar ngar uqduq tanqnymr le ler laer sarkir kamq ler ngae tiqjawr cawq ngaq-anr heulof-aer aerlar mir-aer ngaq-anr noeqshaq mya lawr zalar maqsiq nya laer. Nar ngar Miqyaer tiqjeq aernaeq-aq, Miqyaer-or nawr yur naeq nar, ngaq-anr tiqpav dae ga naeq de laer naeq, ngaq-anr daefzir nawr lawrnaeq ma laer laer naeq ngae tiqjawr, bala smr siq byanlar ngae ngaq-euq tsawrmyanr kur-a, uqtaw yur taq ngaq de laer nawr gardeur seqle-awq laer baqduq dae gawr kur-a, ngaq-anr yawdzuq dzuq-ar nya aqyuif aqnyir-or. Miqyaer tar aqdir aqmar jawr lawr nga laer heulof noeq-ar nya nar, nar ngaq-euq cawqdeuq aernaeq ler, Miqyaer haeq ngaq nae guiqlanq shar-eu lof-aer aqyawf ngaq-anr yur naeq-a nga laer, ngar ngaqma maqbi yur naeq khawfni Miqyaer ngaq-anr yur naeq-a nga laer aqcawq ngaq-anr heulof par aerlar aqyuif aqnyir-or. Aqyawf gaq nae yur janr taq nawq-anr dae ga naeq, nawq-anr lavka naeq maqngeur, darka naeq maqngeur-a, par darlanq naeq-aer siq laer aerlar le nga. Nar ngaq-euq urmyawq teu nar aqgeujeq nga laer nar, yabar khawf anr, nar yapir yapyur khawf anr, miqbeuv khawf anr nar, ghar sawr lef ngae, teumyav taef maqgeur nga laer aer-a. Nar teumirnae aqyawf gaq ngaq-anr par dar dav naeq jeq nga laer aer-a lawr. Ngaq-euq cawqdeuq nar ngar ngaq nuima khoer janluf ma. Ngar Miqyaer naeq lawr, hawjeq ngaq-anr tiqpav maqdae ga naeq nar taqyuir de laer, yur nar tiqpav dae ga naeq de laer nar, tiqkhof dzer nae saq uqtaw ngaq-anr kurlar mae. Ya taqsiq nga laer kurlar ngae tiqjawr ngar Miqyaer-euq nuijan tiqbyan tiqlof-anr nae ir ma. Khoerngae tiqjawr saf-anr ngaq-anr aer mae, nawr heunar taqpar lavlaeq-ir de laer, ngar nawq-anr yawshuif shuif laer tiqpov darpov naeq nya laer, smr khof khof siq taef bidzer yaf nya laer aer mae. Ngaq-anr zanqler duidui-awr nae ghoer nan ngar ghofler keuv nar, uqduq tanqnymr ngamaf-euq kawq lafkhoer uqduq tanqnymr laer jav. Gawr dui ler nae sarkir kamq ler-euq ngar, ngaq-euq cawq yawqghaq navluf-aer naeq-aer ma haeq nawmaf ngaq-anr heulof aer mae laer, haeq iqnan Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf nga laer. Nar ngar uqcif sanr-anr Miqyaer-anr aqkuir pawqtsuif pawqduq duq-anr nae Miqyaer-anr ngaq daefzir anaeq ma laer ngar aernaeq-iq. Nar gawr dui nae ngar Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, ngar uqduq tanqnymr laer jav saqlaq ma gawr dui, hawjeq hawqdzaq dzaq nymr gawr dui lawr tov laer jav nae, laer taqdov naeq-aer nae ngamaf guiqlanq bishar-eu laer nar, yaerbof hmr baf taqduq laer jav. Nar heu gawr dui keuqler ngar saqlaq deuq nae, ngar keuv nawmaf nae mrcaw lar ma saqlaq-or laer naeq nga, ngar Miqyaer-anr anaeq dzeur ma nga mawrdo laer. Gar hawjeq yaerbof dzaw-awr nae laer lavlaeq-aer nae le ur-eu tiqdeuq jawr-a, saqlaq ma. Nar gawr dui jawr nae ur deuq gawr dui saqlaq geuf nae maeqluf-aq, khoerdeuq nae cawqgmr ler maqnga, cawqgmr ler nae mrcaw ma. Ardanqbae ngae-aq jeq janr ler ngaq laer nar, hawjeq aqcawq taqdawq nae ngaeq nar aqkaq dawq teu paev naeq ma. Aqkaq tiqdeuq jawr mirnae, aqkaq dawq maqsiq nya mir-aer paev naeq-aer nae or jawr ma. Nar ghurlof jawr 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 nar, tiqnan kar ngae ngar Miqyaer-anr aernaeq-eu, Miqyaer-eu laer, ngar nawq-eu gaq-eu jeq nawr ngaq nae jawrluf laer ngar siqnya mya laer heugar dui nae nar, ngar nawq-anr anaeq-eu mirnae nawr ngaq-euq daefzir zmq-awq laer teunav maqtser zmq-awq laer aernaeq nya laer-aq, gar guiqlanq shar-eu khoer tiqhaeq kar nya laer ngaq-anr khoerpav deuq-anr jeqhaq maqbi jawr ni ba maerhawr sawq-anr bi jawr ler laer ngaq-aer ya-ir naeqlaf saqlaq ma-or. Ya-ir naeqlaf nar ngar hawr noeq ma, aqjeq mirnae ngar ngaq-aer ya-ir naeqlaf ler teu laer lawr maerhawr sawq-anr gawr dui bi jawr ler-eu. Nar ngar gawr dui maqle mawf maqcawq tov le ma nar le keuv ngae tiqjawr, gar le ngae saqlaq tiq ghaq jawr-a. Hawjeq kali-aq nar saqlaq tiq ghaq jawr nar gawr dui aqyawfmaf Kalizaq armur laer baetaq nae jawr mae. Nar oeq ghaq ngaq ghaq jawr-a. Oeq ghaq ngaq ghaq jawr gar gawr dui guiqlanq shar ler ma ngar, ngar le nae danqbae nae guiqlanq shar-aer nar saqlaq khoerghaq nar aqyawf geujeq-eu garkawv nae anrlar ngaq laer nar, aqyawf irkanr tsov-eu laer darkawq deuv nae nymr tsov tsov gar nae taqha nae binyaef nae anrlar ngaq. Nar gawr-aer nar aqyawf tiq-aer larkhaeq anr nae uqdov-aer nar aqyawf ngaq laer-a, aqnyir-eu laer nawr Miqyaer-euq gar mr laer laejae laer mawrlar nga laer, nawr Miqyaer nuima keuv laer mawr nga gar nae nar nawr sheuqghae yaf-awq de laer aerlar nga. Gawr oeq ghaq ngaq jawr-a. Nar teumirnae ngar hawr noeq ya ngar jawr sheuqghae nya ler heu laer saqlaq aernaeq ngar maqsheuqghae laer lawr. Nar aernar saqlaq aer le, Miqyaer nae khaer-euq gar nawr maqmr nar, Miqyaer nawq-anr aqkawq yur-ar mae, dov yur-ar mae de laer-a. Nar ngar tiqpov par noeq-aer nya. Jeqha jawr ngae ngar Miqyaer-eu laer nawr aqjeq zmq mawf nya laer aer-awq laer aer-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr zmq nga laer hawr par noeq-aer nya. Nar gawr dui nae zmq-eu, hawr gawr dui nae Miqyaer nae bi zmq nae sheuqghae tsawrhaq geuf ma, saqlaq ma-awr nar, gawr dui nae nar, tiqnan sar-aer tiqnan guiqlanq shar tsawrhaq khawf myaqlar laer ngaq tser khof tser shif tser ghaq myaqlar-aq ngaq khof ghaq gar taef nae lawr. Nar gawr dui nae nar ngar hawr noeq-aer Miqyaer nae tsoftsaf-eu teu yamawr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu geugeu-aer tiqnan sar tiqnan tiqnan sar tiqnan ngaq-anr maeqnaeq nya. Ngar aqyawfmaf-anr garsiq tiqjawr tiqpov yamaeq mirnae, ngar aqyawfmaf-anr maeq-eu khoer aqyawfmaf ngaq-anr maeqnaeq lawr nya laer noeq-aer nya teu yawqnan nar ngar yaerbof yapyaev tser mirnae yapov tser mirnae nar, ngar aqcawq-anr maeq-eu khoer-aq maqngeur lawr nya, ngaq-anr maeq lawr nya laer ngaq heulof siq-a nya nar, ngar laer noeqtaq-iq, ngar uqdov-aer nar ngar Miqyaer gar mr ma laer ngar Miqyaer lawrnaeq ma aer-eu lof-aer, uqdov le tiqnan nae ngar irkanr nyiq nan smq nan jawr nar, yaerdawq khawf nymr oer nae yaerbof dzaw le ma. Nar, yaerbof dzaw le nae gardeur tiqkhof par dzaw nae nar, tiqkhof dzaw dzaw ghae laf nar, saqlor arjeq lawr gardeur jawr nae gar mr ma laq laer kurcawq lar-eu mirnae, teu khawfni ngar awqni Miqyaer gar mr laer pyar daqtaq mirnae ngar gar mr gar mr le ma saqlaq ma. Teu-aq nawq-awq siqnya luf mae-awr nar, iqnan keuvni deur jawrluf ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haiq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Tsawrhaqzaq laeq-ir nya mae. Laeq-ir nya khawfni aqdui ha yawshuif shuif laer Miqyaer-euq iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nae Miqyaer nae bi zmq ma laer dur nar, Miqyaer aqduimaf-anr yawshuif shuif laer lavpar naeqlaf mae. Ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf nya. Nyiq Gawrliqtu deuvma ngaq deuvzaq tser shif lafkhoer heulof-aer taq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Lawr nar, yawoer jeq dawqtawvluf bi-eu jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer taq mae. Nar, aqnymr hawr nae aqnymr ngaq de, garhu arhu ngar pyeufluf-eu ghaq hawr nae aqnymr daeqdzaq haw ngae aqcawq maqhaw dov nya. Garhu nar teunav maqtser mawq nga laer paer aer-a siq nga. Garhu-aq yapir dawr laer yama dawr laer ghae mirnae, jirbaq dawr laer ghae mirnae, irkanr maqjawr peuq yarsaq taer jawr laer, tsaevkanr maqtaeq laer lawr yarsaq tsawrhaq pyeuf-ir keuv-a jeq-a ngae lawr. Nar-eu mirnae, iqnan haeq Miqyaer-euq Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar nae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar nae, Sanqpaq Yeqsur nae tsawrshuif lavpyeuf naeq-eu mirnae iqnan hae, Miqyaer-euq yawshaef khoer aqdui-euq lafkhoer javluf-awr nae, aqdui ha aqcawq-anr yawshaef byanaeq-eu lof-aer aqdui ha yawqhar yawqha-awq byanaeq mirnae, iqnan Miqyaer-euq baqdanae aqdui ha yawmuiq muiq laer lawr, aqcawq dzawgeuf duq maqngeur nar khawfni, khanqsaer javlar paq-aer heulof-aer pyeuflar-eu teugar teu-aq Miqyaer-euq baqdanae mir-a laer, tov lof-aer Miqyaer jaceuq ma nar, tiqghaq nav nav, arkhof 30 khof byanlar-euq gar, ardanq bae nya maer laq laer noeqluf deuq jawr nar haeq laer aernaeq mawf nya. Ngar khawfni arkhof 32 byanlar-euq gar nae danqbae lar ma. Ngar khawfni haeq gar, gar jawrle-awr nae cawq mawrle-awr nae, laeq jov-aer saqlaq ma teu, cawq sharbaw ma teu aqkar dawq khawfni khawr maqngaeq nya siq. Cawq sharbaw-awr nae gardeuv-anr, cawq jawrle-awr nae gardeuv-anr gar mrluf ma nar, nymr khawfni yawshuif shuif laer baedav-awr nae Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu-aq aryamq maqsmq ma laer, 30 khof byanlar-awq ni bae nya mae aqyuif aqnyir-or. Aqsur 40 khof byanlar-awq ni iqnan nae bae mar laer nar Miqyaer-aq yawshuif shuif laer bae nya mae laer teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Aqsur-aq ghaq baqluf-awr nae, aqsur-aq nuima noeqnyir-awr nae ngar tsawrkhof khoerlar mirnae danq maqbae nya laer jawr-eu nar khawfni bae nya mae laer ghaq bifnaeq ma de. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-awq laer. Aqmeq, aqmeq. Saqlaq arsanq-eu ghaq bif-eu maqaer, sarkir maqaer, aqduimaf yagaq mya lawr lawr Miqyaer-anr aqjox siqnya lar. Miqyaer aqyawf nuima lafkhoer gar aqjox mr, yawf Miqyaer aqjox sharpov ar ngeur jeq kuf mir-a arlawq aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae aqyawf nae ghaq bif-eu lof-aer aqduimaf-anr jir ni ghaq zalar mir-a lawr arlawq. Narhaq muiq narhaq muiq-aer jav nya. Aer-awq ni gar nymq-mr hae saqlaq ma burnu aqyawf gharduq khawf nae-a narhaq-aer ma lawr. Aqyawf tiqkawv mirnae uqshoe ngaq nae saqlaq arsanq-anr narhaq-euq lof-aer lawr arlawq. Aqyawf khoerkawv-anr nae tiqpov bi aer mawf mya nawq-eu gharduq hawr yawf gharduq beugar-eu paq lawr arcuiv arlawq. Teu-aq aqcuiv beugar mya lawr. Aqjeq mirnae aernar, nawr aer mir-a lawr khoergar jawrler nae, khoergar jawrler deuq-aq Miqyaer bae jan nga laer aer mya lawr. Jan lof dur nga ler, jan dzaeq lof dur nga ler laer aer mya lawr. Ngeur mae teudawq-aq. Aqjeq mirnae aernar, khoergar jawrler taf nar aqduimaf-euq nuima heu lawr. Aqduimaf-euq nuima heu tiqgar ir-eu, ไปไหนไม่ได้ aer nga lawr. ไปไหนไม่ได้ ไม่มีทางออก laer aernar, khoerngae-aq aqduimaf-euq nuima heu Miqyaer bae tawr laer noeqdov lar mya lawr saqlaq ma. Maqshaq-eu maqzanq-eu maqpuq nar, laqkhaq caer ngae-aq, Miqyaer bae maqnoeqdov lar nya lawr. Teu hmq-aq, teu hmq-aq lawr. Nar-aer shaq-eu zanq-eu puqler nae-euq tiqgar maqir nya mir-a laer dui ler mir-a laer aernar, aqdui ha-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae gar mrtaq khoer dovlar nya lawr. Siqyoeq khoer dovlar nya aqduimaf-anr lawr. Teumirnae-euq jan-eu jeq-aq, lafkhoer jawr nar-aq, jan dzaeq mir-a laq aernar, aqcuiv jan dzaeq gar dur mya lawr. Aqjeq aernar ngar nar-aq, lafnyir jawr ngae nae Miqyaer siqnya siqnya jawr nae, Miqyaer siqnya siqnya jawr nae Miqyaer gar maqmr maqnya laer noeqnoeq-aer-euq, Miqyaer naeq-aer ghawq ir le saqlaq ma. Khoerngae lawr, Miqyaer naeq-aer ghawq ir nae, nar-aer khoergar nae nar-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq ir-eu taf nar-aq beu, guiqlanq maqshar Jarlif-awq maqgui laer ngae nar beu aqduimaf-euq จิตวิญญาณ aer nga lawr. Guiqlanq saflar baq ir mya lawr. Khoergar nae nar, khoergar nae nar tiqjeq maqnoeq, saqdar pov garkawv taef-aer pov, saqdar Miqyaer navmaqtser gaqler laer tov lof ghae nya lawr. Tov lof ghae nar, aqduimaf-euq mawrdo heu laeqlar nya. Laeqlar-eu khoer-aq, laeqlar nya laer noeqnoeq laeqlar maqngeur nya lawr. Teumirnae-euq aqduimaf Miqyaer siqduq nya lar-eu taq, shaqzanq ngae nan tiqnan siqduq nya lar mya. Khoertaf nar ngar lawr, Miqyaer-euq gar maqmr mawf nya laer noeqnoeq-aer-euq, can-anr nae-euq Miqyaer-anr nae ghawq ir taf nar, ngar binyaef nar lawr. Ngar binyaef nar, ngar khoergar 10 khof ghoeq siq ngaq nan jawrler lawr. 10 khof ghoeq siq ngaq nan jawrler khoer-aq, ศาลชั้นต้น laer aer nga lawr. ศาลชั้นต้น nar ตลอดชีวิต laer darnaeq laf nga lawr. ตลอดชีวิต nar, aernar beu 100 khof laer aer-a de lawr. 100 khof, 100 khof teu taef-aer maqngeur-a siq, ประหารชีวิต laer-a lawr. Marmar dir law nar ngaq-euq tor nar lawr. Ngaq-euq tor nar ประหารชีวิต nar, aqjeq mirnae aer nga aernar, เนื่องจากรับสารภาพ laer, รับสารภาพ maqngeur lawr. Aqjeq laer aer nga, เนื่องจากว่าเป็นประโยชน์กับคดีอะ Khoermirnae-euq ตลอดชีวิต jeq lawr, แล้วก็ไม่เคยกระทำความผิด laer aer nga lawr. ไม่เคยกระทำความผิด nae, Khoermirnae taflawq ciwir darnaeq-aer nae-eu darnaeq le laer aer la lawr. Saq khoerngae nan tafsiq ngae nan nar-iq saqdar 1 ล้านบาท laer paf baf lawr. Nar-iq ngar khoerjaeq lawr, khoerngae สู้คดี laer aer nga lawr. สู้คดี mirnae-euq สู้-iq อุทธรณ์ lawr. อุทธรณ์ สู้ ngae khoerngae-aq, aqdui ha siqlar mir-a, aqdui ha nae, aqdui ha mawrdo taef-aer shiqshaq pawnae สู้ nae maqbaeq ler nya laer siqlar nya lawr khoerngae lawr. Miqyaer bae-euq ya พึ่งพา nya laer siqlar nya lawr khoerngae pov. Khoertaf nar guiqlanq shar-iq nga lawr. Aqda-or laer, ngar-aq laeq-ir mir-a laer shar ma khoerngae pov-aq, laeq-ir mir-a de laer tov-awq ni, nuima heu maqpar lar nya siq. Ngaq-euq nuima heu lawr, nuima heu saqdar bae ghawqshaq gaq laf, cawlor pawdzer nuima ir taq-euq khoer lawr maqpar lar nya siq. Tov-awq ni guiqlanq shar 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 nar, hawqdzanq baebae de khoerngae pov lawr. Hawqdzanq baebae nae guiqlanq shar nar, Aqda Miqyaer-or laer guiqlanq shar shar nar, aqjeq laer aer nga laer aer nar, ngaq-euq yawlaeq teu lawr, ngaq-euq yawlaeq teu gar ngaq-anr bae paeqdov naeqlaf laer shar-eu teu-aq, maqtsaq hawr nya lawr. Maqtsaq hawr nya, Miqyaer nuikhanr maqshir hawr nya lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf banq-eu beu lawr, marmar dir lawr. Marmar dir lawr banq gar, Miqyaer arnavni ghawqshaq gaq khawf ni, maqbanq-a laer maqlav pyeuf nya, maqbanq-a laer maqlav pyeuf nya beu lawr. Teumirnae-eu, tov-ni shar mya, paeqdov naeqlaf laer shar mya lawr, Aqda Miqyaer bae tov-ni, guiqlanq shar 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 nar maqngeur nya saqlaq ma. Maqngeur nya, tov shar shar-eu maqtsaq nya laer noeqlar nya nga lawr. Nar ghae nar, Aqda Miqyaer-or laer shar-iq nga ghae nae nar, Aqda Miqyaer nawq nae nuima tsaq-eu jeq-anr ngaq-euq โทษที่ควรได้รับ laer aer nga lawr. ให้พระเจ้าตัดสินตามที่โทษควรได้รับ laer tov lof-aer shar nar, Aqda Miqyaer khawf ni uqtanr bi gale naeqlaf mae lawr. Aqdui ha nuijan ur-eu jeq lawr, aqdui ha nae shar-eu jeq, ตามความเหมาะสมของโทษที่เรากระทำ laer tov lof bi gale naeqlaf mae lawr. Teumirnae-eu, 37 khof taq kof siq laer gale-aq. Nar-iq, kharpaf khoer nar beu 700 50000 laer gale-aq. Nar-iq, tov-awq ni, Miqyaer tov-aer khawf ni, Miqyaer bae par lawq hawq mya lawr. Nuima heu maqpar, nuima heu siq maqpar lar mirnae lawr. Nuima, Miqyaer pi, Miqyaer par lawq hawr nae par ฎีกา-iq toq. Par ฎีกา nar, ฎีกา aer nga lawr, ศาลชั้นฎีกา laer smq ศาล jav de, ชั้นต้น ชั้นอุทธรณ์ ชั้นฎีกา laer jav lawr. Nar ฎีกา khoer nar, Miqyaer-aq, khar muiqdui dui-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf mae lawr. Tov-awq ni ngar-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu khoer maqmuiq nya laer noeq nya lawr, maqtsaq nya laer, ngaq-euq ความรู้สึก nae-eu, ngaq-euq ความต้องการ nae-eu, maqpaw cav nya siq laer noeq nae, tov par janr nar, Miqyaer aqyawf tiqdawq ngaeqkhof naeqlaf mae. Tiqdawq ngaeqkhof naeqlaf-eu nar khoer-aq, 30, ฎีกา gale khawf ni khoerjeq mae lawr. 37 khof taf kof siq laer gale mae. Teu nar, nar gar nae siqlar nya nga lawr. Miqyaer-aq, aqduimaf-anr bae-euq bifnaeq-eu jeq-aq muiqdui dui nga laer, tsaq duidui nga laer gar siqlar nya. Khoergar nae nar, khoergar nae nar, khoerngae pov-aq noeqlar mya shaqnar, shaqnar noeqlar nar aqdui-aq maqmar dui law ya ur mya ha laer noeqlar mya, maqpar geuf nya mya laer aqjeq aerkhawf ni, tawr ni urler baebae ngae nae Miqyaer-euq gar mr ler. Siqnya, aqcuiv siqnya, aqcuiv maqsiqnya laer tov lof mr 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 nar, Miqyaer taq, aqduimaf-anr bae zmq-eu taq lawr. Aqduimaf maqjav jeq-aer bae zmq naeqlaf-euq aqjeq-aer nga. พระเจ้าไม่ได้ต้องการใช้ในสิ่งที่เราไม่มี laer aer nga lawr. แต่พระเจ้าใช้ในสิ่งที่เรามี Aqduimaf aqjeq urle laer khoer Miqyaer bae yadaq hmq nae, daq hmq khof nae, khoerdeuq zmq le lawr. Miqyaer nar lawr, khoerdeuq zmq nya lawr aqdui ha. Teumirnae, khoerngae, aqcuiv dawqcar-awq, aqcuiv car nya beu lawr, jeq Kalizaq geuf nae-euq tov lof-aer jawr mirnae, nar-iq gar nar ทีมนมัสการ khoergar tu urler nae, khoerdeuq sheuqghae ler le nga khoergar tu lawr, binyaef taf nar lawr. Sheuqghae ler nar, tuq-eu maqsiq khoer-aq maqtuq-eu maqsiq kharcar nya khoer-aq maeq ma maeq-eu. Nar tawr ni, aqdui ha nuima heu maqpar jir lar maqpar jir lar mirnae lawr. Nar ghae nar Miqyaer maeqnaeq laf mae. Aqdui ha Jarlif gui nar lawr, Miqyaer maeqnaeq laf, ผู้นำนมัสการ pyeufler, ผู้นำ laer tov lof pyeuflar nae-euq, aqdui ha แบ่งปัน laer aer nga lawr, เทศนา laer maqaer nya siq nga maf lawr, yawqha yawqha dzawgeuf nae-euq, Yawqha yawqha dzawgeuf nae teugar haerdov nae aqyawfmaf-anr หนุนใจ laer tov lof janr taef mirnae lawr. Teumirnae-euq แบ่งปัน laer aer nga lawr, tov lof-aer เป็นเวร laer bawbaw-aer lawr, tov lof-aer heu artir keuvlar nar, uqduq tanqnymr laer jav mae de, heugar keuvni uqduq tanqnymr laer jav nga laer-aq, aryamq bifnaeq laf lawr aqduimaf-anr, naqliq heumyav laf nae heumyav laf keuvni sharkeuv de laer tov lof bifnaeq laf lawr aqduimaf, เจ้าหน้าที่ deuq bae ya shar-ir mae de. Shar-ir nae tov lof janr nar, heugar aqduimaf-euq aqduimaf gar mr-eu khoer lawr, khoer-aq, aryamq maqjav saqlaq ma. Aryamq maqjav khawfni aqdui ha nuima teu Miqyaer bae daq nae nae mr taf nar, nuijan jav taf nar, aryamq khoer yawqha yawqha dovlar mir-a lawr tov lof saqlaq ma. Teumirnae aqduimaf Jarlif gui laer tov ghae nar, uqshoe saqlaq arsanq aer mir-a lawr. Saqlaq arsanq aer-eu teu aqduimaf nae maeq-eu teu-aq, aqyawfmaf-anr maeq maqngeur hawr nya-awq. Aqduimaf-anr bae maeq khof daeflaf hawr nya-eu teu, Miqyaer aqduimaf-anr bae dawq ngaeq ngaeq cawq nmr-eu hawr nya-eu teu. Teumirnae-eu Jarlif gui laer ghae nar aqdui ha nuima teu parlar nya. Yawsanr Miqyaer aqduimaf-anr bae-euq, aqduimaf-anr bae-euq lavtoeq civ lar-eu laer aer nga lawr. Gawr nar nuima parlar, yawgawr nae nar, or, aqdui nae noeq-eu taq, urlar baebae nae ngar khaqdi ngaq khof sur-euq teu lawr, urlar baebae nae-euq aqduimaf nae noeq-eu taq tiqjeq maqngeur nya saqlaq ma. Miqyaer siqduq nya lar-eu taf nar lawr. Yawgawr nae nar Miqyaer maeqnaeq laf, Miqyaer siqduq nya lar. Miqyaer aqjeq khawfni Miqyaer tsafgaq jawrgaq yawgawr nae nar lawr. Shar-eu jeq khawf Miqyaer tsafgaq jawrgaq, uir-eu khawf Miqyaer tsafgaq jawrgaq, ngoer-eu khawf Miqyaer tsafgaq jawrgaq. Aqduimaf cawq laer cawq maqbaw khawf jawr nya lar nya. Aqduimaf Miqyaer bae-euq จุดยืน laer nga lawr, จุดยืนอยู่ที่พระเจ้า laer aer nga lawr. Dawqpaeq taq nar laer aer nga lawr, aqkaq beu nar-eu nar teumirnae, nawr-aq laer aer-a, ngamaf cawq tov laer aer lar mae lawr nga lawr. Nawr-aq tiqghaq nae maqngaeq cawq ni jawr nya nga. Ngar-aq, ngar ngaeqcawq-eu khoerghaq lawr. Nawmaf navmaqtser muiq ghaq nae ngaeqcawq le laer aernaeq le. Ngaq-euq Miqyaer-aq yawqjeq navluf nawmaf maqjanr nya jeq janr nya de laer. Nar heugar nae nar yawqjeq navluf parlar mir aqduimaf nuima lawr guiqlanq shar yawqjeq navluf, ฝ่ายจิตวิญญาณ teu parlar nar, heugar gar mr le, uqdov le keuvlar nae lawr, uqdov le keuvlar nae aqjeq mr mir laer noeq lar nya. Heugar 10 khof taf ghoeq siq ngaq nan jawr-eu mirnae, aqjeq parlar maqsiq lawr lafnyir laer lawr. Tsawrhaqzaq nuinoeq par of khof anr lar nya siq lawr. Tsawrhaqzaq nuinoeq khoer of khof anr lar, of khof anr lar ngae-aq, aqduimaf guiqlanq shar nar baeq ler mir-a lawr yawqjeq navluf nar. Nar-aer khoerlof noeqshaq noeqshaq jawr ngae, heugar nga lawr, heugar heujaeq คริสตจักรสร้างสรรค์ aqkaq heu urlar nae lawr, urlar nae guiqlanq dawq maeqlar maeqlar lawr, maeqlar nae heugar nae nar-aq guiqlanq shar dav, guiqlanq shar dav nar, aqjeq aer nga laer aernar, Miqyaer teu aqdui ha-anr dawq ngaeq teu marjawv ni jav nya lawr, aqdui ha-anr ngaeqnaeq lef nar lawr, marjawv ni jav teu. Morseq laer aer nga lawr, Morseq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq cawba-euq lawr, yawqha tsawrjeuq tsawrca, Morseq khawfni Iqyif nae cu maqnga laq? Iqyif nae cu khawfni arsaq saqlar ngae-aq, yawqha tsawrjeuq tsawrca-anr ya cawba lar maqnga laq? Khoerngae-aq maqnoeq haw-aq lawr, maqnoeq haw-aq, aqkaqyaq nae gar yamr mae laer maqnoeq haw-aq. Tov khawfni tiqnan keuvlar nar, Miqyaer sheuqkhof-awr nae bimr naeqlaf mir-a lawr. Teumirnae-eu, heugar nae nar-aq guiqlanq shar nar, aqkaqzaq-anr bae cawba ir laer teulof tiqdawq gaqlar lawr, Miqyaer-euq dawq khoer. Nar teumirnae tiqjeq maqpar geuf ma laer noeqlar mir-a ghae nar, sardar-awq maqpar geuf, sardar-awq maqjir maqpar jir ma laer, aqdui ha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bae cawba ir ma laer noeqlar nya lawr nar ghae nar. Teumirnae heugar tu urle nae gar mr dzaw dzaw nmq ma lawr aqnymr. Teumirnae nishawr paeq, nishawr paeq, aqnymr-aq, aqkaq dawq lawr, yawkhav maqsiq nya khawfni taqnoeq teq naeqlaf de. Nishawr paeq-aq siqnya lar ma lawr. Nishawr paeq-aq dzawgeuf nae siqnya lar ma de. Teumirnae yawqghaq navluf lawr, Miqyaer nuigaq aqduimaf jav-eu taf nar, aqgar irkeuv ni Miqyaer sheuqkhof naeqlaf mir-a lawr, aqyawf garma pawdzer. Teumirnae iqnan aqyawf garma pawdzer urlar nae Miqyaer bae-euq gar mr naeqlar-eu khawfni guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr, saqlaq ma-awr lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawr, heujeq Yorhaq deuvma 6, deuvma 3 deuvyaq 16 aertaq-euq lof-aer lawr. Uqshoe ngar danqbae ngae nae aer-euq lof-aer, Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer aer-eu khoer, saqlaq lor tiqdawq ngae aqyuif nyir deuq, gaqdui dui-eu aer-eu khoer-aq, gaq-eu jeq nae haeq laer gaq ghoeq jir taq nga jeq. gaqghoeq jir taq-euq. Nar teumirnae, aqduimaf-eu doer-eu cawv-eu maqngeur nar maqmuiq-eu maqdzaq-eu jeq mr taq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nar maqbi ga dov-ir-a laer ไม่สามารถทำให้ล่วงจากความรักของพระเจ้าได้ lawr laer gaq-ar gaqghoeq taq mae. Par dawqdanq keuvni keuv-awq Miqyaer gaq jeq ghawrjav mae jaer-eu. Aqkar coeq tuv keuvle-awq Miqyaer gaq jeq ghawrjav mae jaer-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Heujeq Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawnyaf nyiq-aq beu Miqyaer nae sheuqghae-awr kuv-euq lafkhoer-anr nga lawr ไปเจอความรักของพระเจ้าที่คุก laer kuv-euq lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr ya tanqpuq ir-euq laer lawr lawr. Nar ngaq-anr laqkhaq zor caer nya-awr lawr nyiq ghaq luf-eu daefzir heu ประสบการณ์ laer ya aer nga lawr. Aqyawf ghaq yawf beu aryamq maqmyanr nga laer-aq, yadzawr geuf beu lawr. Armyan par mir-awq heulof taef beu lawr-eq, heulof yadaef yadzawr lafkhoer taef ngeur mae-awr. Aqyawf nan yawf-awr lawr nar, 10 khof dzaeqni ya ur, 3 khof dzaeqni ya ur khawf ni-a, marmar aer nar tiqnan taef-aer khawf ni-a, tiq ghaq maqur mawf ya. Awr lawr aer khawf ni-a, guiqlanq tiq ghaq-aer Miqyaer-euq gaq-eu jeq yawqgawr tanqpuq ir Miqyaer zmqnya-eu keuka pyeufni, tiq yamq lafkhoer beu nawnyaf nyiq-anr Miqyaer laer taef-ir nga lawr. Heu taef taq-euq lof-aer laer taef naeqlaf nga lawr. Heu beu saqlaqma purnmr bi pyeuf-eu saqlaq sanq bi pyeuf laer lawr lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr nymrcif. Irkanr paw hawluf-eu deuq jir ni aryar ghaq dzaeq nga de nymrcif-aq lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryar ghaq dzaeq nga. Ghaq zalar mir-a laer aer anr laf-aer anr laf-aer lawr. Ngaeq ur laf ngaeq ur laf-aer ghawqmya ghaq aqjox-aer paq nga, ngamaf-anr ghaq caw bif naeqlaf-eu guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or de arlawq, 100 ghaq dzaeq nga nymrcif-aq arlawq. 161 ghaq jawrluf nga siq. Khoerpav uqshoe-anr jeq 170 180 keuvni lekeuv arlawq. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya arlawq. Ngar ghaq zalar-eu taef-aer maqngeur ni nawmaf jir ni ghaq za taef-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or teumirnae, heujeq ข้อคิด arcuiv bibif mawf nya aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr nae lawr, ข้อคิด lawr. Saqlaq arsanq lawr uqshoe aer dzeur-euq lawr mae tiqpov arlawq. Aerkhawf ni-aq, arcuiv cuiv laer aerlanq naeq siq saqlaq arlawq, ข้อคิด lawr. Nawq nae ข้อคิด laeqhmq taq-euq nawr jir ni ข้อคิด laer lawr saqlaq ma. Arcuiv aernaeq lawq de arlawq. Garkawv heu nae aqjeq ข้อคิด bif mawf nya laer lawr saqlaq. Euqde ngar ghaq bifnaeq mawf nar, aqdui ha zawqzaw aqli deuq lawr, pyur jav mawf-awr nae laer pyurshuir pov mawf-eu deuq-anr, maqngeur jeq pov-eu deuq-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Ngaq nae kur anr ler nae yamawr-euq nar, yawqghaq nav-anr tov lof-aer Miqyaer-anr sharpov nya-eu laer keuv maqngeur nga. Yawqha nuinoeq-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, kur ya urler nar, tsawruq keuv of-ir nya nga aqyuif nya. Ghawqmya ghaq jawr-a gardeuv-anr lafnyir jawr ngae-aq, yawqganr yaqsiq tsawrganr anr-euq tsawrhaq urler anr nar, maqnoeq ni maqganr pyeuf-ir-awr nae jav dzaqluf yawmya ghaq jawr-a. Aqjeq baqdanae nga laer nar, haiq laer nga aqyuif nya. Aqyawfmaf lafnyir paw jawr ngae maqmuiq jeq mr-eu, ngaq ha lof-aer dur deuq lawr. Hawr jeq jeqgaf gaf-eu pyur, pyur gaf jav-eu laer jav-euq deuq lawr nar, bawliq tiqdeuq laer jawr nga. Pyur gaf jav-anr nae maqhuiq jawr maqnyir jawr-aq laer jawr nae kur anr-ir khoerngae tiqjawr nar, daqnuq nae khawfni tiqpav parbi yuir ghae laf laer pyurshuir pov jav daq-euq khoer lawr nar, miqzaq khawfni aqcawq-anr danqdzaq-ir laf laer nar, yawqha tiq ghaq taef dzer lar nae ghovshaw luf-eu noeqshaq luf-eu ghawqmya jawr nga nar, arcav paf saef keuv jawr aqyuif aqnyir de nar. Teumirnae ngar haiq laer hawmawr nya. Maqmuiq-eu jeq mr-eu aer teugar teu-aq, jeqgaf gaf-eu jeqgaf jeq ka mr-eu aer teugar teu-aq, yapir yamar anq-eu aer teugar teu-aq, tiqnan bi nyaef mi ngar maqnaq nya mirnae pyur teu-aq yawlof maqbaw nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae ngar gardeuv-anr 3 khof dzaeq-eu 4 khof byanni jawr-euq gawr khoer-aq, ngar tiqnan tiqnan aqyawfmaf urlar-awr nae aqyawfmaf 10 khof 20 khof jawrlaf-euq keuv jawr-a de. Khoerdeuq-awq yamawr, tsawruq pyeuf-ir deuq-awq yamawr, arcav paf saef-eu deuq-awq yamawr ma aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqdui ha heujeq mrluf ma laer, heujeq mrluf nya laer maqnoeq lar ni jawr nar khawfni, iqnan haeq bi noeq lar-eu laer ghaq bifnaeq-eu ma. Heugar le anr nar, yawqjeq navluf jir mae aqyuif aqnyir-aq. Yawqha-euq miqzaq yawqha-euq paeqzaq khoer khawfni aqcawq-anr danqdzaq-ir shawr. Aqjeq mirnae nar, javghaq aqciv yawmyaq myaq laer bi nyaef mi nar maqshir tiqzir dar mae aqyuif aqnyir-aq. Nar teumirnae yawteq aer ngae, 14 15 khof yajawr-eu beu nar haeq lafnyir paw jawr deuq-aq maqdawq coer-a. Nar teumirnae heu baqdanae yawqha-euq paeqzaq khawfni aqcawq-anr danqdzaq-ir mirnae arcav paf saef tsawruq pyeuf-ir laer jawr-a. Nar mirnae nar dzar tiqdeuq jawr nga laer nar, tsawrkhof khovlar nae danq teu aqjox bae nmr laer noeq keuv yawmyaq jawr nga aqyuif aqnyir-aq. Haeq ngar ngaq-anr ghaq zalar-eu maqngeur nar, ngaq-anr zalar-euq jeq Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jeq, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrle-awr nae ngaq-anr tsawrshuif tiq ghaq bipyeuf lar-euq lof-aer, danqbae-eu aer teugar teu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer danqbae nar, aryamq teugar teu-aq aqgeu ngae-awq bae nya nga laer aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof bifnaeq mawf nya. Aqyuif aqnyir-or, haiq laer noeq-eu tsawrhaq jawr nga. Ngar mawr-euq lof nar kawq-awr jawr-euq kuv jawrluf duq nar deuq nar haiq laer aer nga. Aqyawfmaf aqdzawq argan gan-awr nae miqzaq-awq maqjawr laf laer aqda aqma aerdawq maqgaq ler laer aqyuif aqnyir-awq byaeluf nga nar, tiqnan gar ngae 20, 30 khof byanlar ngae binyaef nar aqyawfmaf kawq-anr jawr-eu 10 khof dzaeq laer jawr ngae aqyawfmaf ya ghofdov ngae 40 khof-aq laer byan nga aqyuif aqnyir-aq. Nar 40 khof byanlar-eu gar aqlaeq jeq janr-ir nmr laer noeq nga. Irkanr maqbaw siq laer, miqzaq maqjawr laer, zaq maqjawr laer, aqma aqda maqha geufmawf-a laer, teumirnae aqyawfmaf noeqtmq jeq maqjav mirnae, aqyawfmaf ghofdov le nar pyurshuir pov-ir-eu laer aqyawfmaf jifgaf jifka par mr khof-ir nga aqyuif aqnyir-aq. Haeq teu mq baqdanae aqyawfmaf nuinoeq teugar teu guiqlanq saflar paw-euq maqngeur nar, aqkar karzir-euq maqngeur nar, hawjeq Miqyaer-euq dawq teugar teu aqyawfmaf maqtser geuf-eu mirnae aqyuif aqnyir lawr, aqyawfmaf saflar paw-euq myavnuiv teu maqtsof nga. Khoer maqhawmawr nya nga. Mirtsaq khoertav daef-eu pyurshuir myawqganq teu khanqsaer teu maqngeur nar maqhawmawr nya mirnae, mirtsaq khoertav aqcawq lof-aer dzaqdzaq dawrdawr maqjav ni, aqcawq lof-aer aqcawq kharjav jeq maqjav nar jir mya laer noeq-eu mirnae lawr. Nar heu mirnae aqyawfmaf pyurshuir pov-ir nga. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr nae tsawrshif pyeuflar heulof maqngeur. Tiqnan taef-awr ni Miqyaer-euq maeqshi yawshuif shuif laer daefpov daefpar ma laer daef nar, nawr maqnoeq-eu, nawr maqnoeq keuv coer-euq jeq guiqlanq khoer nawq-anr bifnaeq-a nga aqyuif aqnyir-aq. Ngar haeq 32 khof byan-eu gar danqbae le ma. Gardeuq uqshoe aer-eu lof-aer gar oe keuv-awr nae jawr ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr cawq bifnaeq-a mae. Nar aqnymr haeq ngaq-euq miqzaq khawfni zaq tsaevler-awr nae zaq piluf mae nar, kharnaeq khof oeqsiq bala-anr aqyawf zaq ciq mae. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu teu-aq zawr muiq nya. Nar ngar garhu yapir dawr zaq pyeuf-awr nae kuv-anr anr-euq khawfni, 32 khof byanlar khawfni ngar Miqyaer-anr anaeq-aer nae danqbae lar-euq mirnae, aqnymr gar yaer dawqkhawq nymr jawr nae gar mrluf ma. Miqyaer-euq gar mrluf ma. Teumirnae muiqdzaeq dzaeq-aer jeq-aq Miqyaer gar mr-eu jeq mya laer ngar nymq-mr siqnya lar-euq mya. Poeqdzaeq dzaeq-aer jeq-aq Miqyaer gar mr-eu jeq mya laer Miqyaer-anr caw tae nar Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq-a mae. Ngaq-euq daefzir-anr haeq saqlaqma maqmawr luf mae-awr, hawjeq Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu mawrdo paw maqngeur nar-awq saflar paw noeqshaq jeq-awq ni maqjav ni laer bifnaeq laf-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq lof bifnaeq mawf nya. Tsawrkhof khoflar-awq ni Miqyaer-euq lafkhoer-aq danqbae aer-eu teugar teu-aq aryamq maqsmq ma laer, 40, 50 byanlar-awq danqbae nya mae laer. Miqyaer nawr 50 byanlar-euq gar nawr danqbae ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr 80, 90 keuv bidaef keuvni janrnya Miqyaer. Nar nawr Miqyaer lafkhoer danq maqbae larni, ngar-aq 20 khof byan maqngeur nar 20 khof byan nmr bae nya laer aer nar, Miqyaer nawq-anr 30 khof taef bidaef nar lawr. Heu-aq 10 khof-anr maqbae nya nga deuq-awr. Miqyaer lafkhoer-aq nawr 60 khof byanlar khawfni bae nar nawq-anr 20 khof bidaef davle-awq ni Miqyaer navjav mirnae, teumirnae mirtsaq khoertav daef-awr nae yawmyanr myanr laer Miqyaer-euq guiqlanq zaza jawr mawf nar Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar-awq laer kurcawq ma. Nar arkhof khoflar khawfni Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nae yawshuif laer baepar-awq laer aqyuif aqnyir ghaq bifnaeq mawf mya. Nawr jaer civ saqlaq ma. Nawq-eu ข้อคิด lawr, ข้อคิด. Ngar nar lawr, ngar nar-aq, khoerngae lafnyir dzawr ngae-aq, pyurshuir bae maerjuir juir mirnae lawr, pyurshuir geufmawf mirnae pyurshuir pov pov khoer lawr, laeq-ir nya lawr. Miqyaer pyurshuir pov-eu teu-aq, taqpov laer maqaer de, yawqghaq navluf pov nya mae, pov nya khawfni Miqyaer bae maqya ngaer nya. Miqyaer bae ngaer nar-aq, aqdirmaf lawr cavlor paw urler-aer nga lawr. Cavlor paw urler nar-aq khoer laeq-ir nya lawr. Tawr ni yawqghaq navluf sardar taqpov laer aer maqngeur de lawr. Miqyaer nar-aq, aqdirmaf mr-eu jeq-aq Miqyaer guiqlanq bif mae laer noeq nae tov lof pov tsaq nya lawr. Aqdirmaf mawrdo ha lawr. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bif ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Ngaq ha bae bi dzawgeuf-eu nae 10 khof-euq ghoeq siq ngaq nan taq aqcuiv taef maqngeur nya, aqyuif aqnyir-or. Aqcuiv taef maqngeur nya. Yawqjeq navluf shir nae ghofdaef le gar dur nya lawr. Shir nae ghofdaef le gar dur nya. Heugar taef jawr nae heugar ghofdov le-a da. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, aqgeu ghaq iqnan ngaq lof noeqluf le laer noeq nar lawr, bi noeqpov bi noeqpar mawf mir-a, ngaq-anr bae bi dzawgeuf mawf mir-a lawr, ngaq-anr lawr. Teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer nuigaq, Miqyaer nuigaq teu, aqdirmaf Miqyaer nuigaq teugar yasiq duq nya nga. Yawqjeq navluf lawr, Miqyaer nuigaq teugar siqduq nya nar, aqdirmaf gar mr-eu yawqjeq navluf, yawqjeq navluf parlar mir-a. Aqdirmaf garkawv teu lawr, saqdaq bae maerjuir juir-eu maqaer, aqdirmaf daefzir maqaer teu parlar mir-a lawr. Teumirnae Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf-eu ha, Miqyaer-aq aqdirmaf gar mr ha, uqshoe aer ma lawr nga lawr. Aqdirmaf maqjav jeq-aq mrnaeq laf laer maqshar nya lawr. Teumirnae yawqghaq navluf, saqlaq arsanq aer mir-a lawr, arkhof armyav khawf lar khawfni Miqyaer-euq gharduq gar mrle laer nar maqsmr nya laer aer mir-a lawr. Teumirnae iqnan aqdirmaf เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้นะคะ เริ่มต้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ที่จะทำงานให้กับพระเจ้า หรือว่าถ้าใครไม่รู้จะไปไหน หรือว่า yawqgar yawq maqir nya nya aernar, heugar khawfni Jarlif dzawduq jav mae de lawr. Heugar dzawle nae Miqyaer gar mr davlef ma aernar khof, 40, 50, 60 khawf lar khawfni dzawle nya mae de. Heugar lawr, kirsaeqcaf sanrsaq arkhaq heugar lawr. Heugar nar, heugar nar, Miqyaer dzawle nae Miqyaer aqdui ha maeqnaeq laf nar, heugar khoerkawv mr davlef-eu Miqyaer aqdui ha par maeqnaeq laf mae. Heugar nae nar, aqduimaf daefzir maqaer, yawqjeq nav maqaer, ครอบครัว maqaer lawr, Miqyaer guiqlanq bif-eu taq aqduimaf nae arcuir taef-aer noeqtaq-euq khoer-a lawr. Heumyani bifnaeq laf nya lawr. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq gar mrle laer noeq nar, armyav khawvlar khawfni mrnya mrnya taef-a lawr. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Teugar aertaq-euq nar, teumirnae-euq zaqguq deuq maqaer, aqjeq sardar bae maerjuir juir deuq maqaer lawr, yawqghaq navluf ngar Jarlif tiqkawv heugar tu, heugar jawrler nae-euq Miqyaer nae aernaeq laf-euq, ngaq aernaeq laf, ngar sardar bae maerjuir juir tsawrhaq mirnae aernaeq laf-euq aqjeq laer aer nga laer aernar, เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนั้น เงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย Teu hmq-aq marmar dir lawq ngeur mya lawr aqdirmaf. ความทุกข์ตรอมตรม laer aer-eu teu-aq lawr, dzaq jav nae-euq laqkhaq caer-eu jav ngae nan-aq lawr, laqkhaq caer mya tov-awq ni, heugar urler nae, arnavni yadzaq kuir, arnavni yadawr kuir, kuir-eu nya laer aerkhawf ni, aqdui ha-euq nuima lafkhoer heu lawr, nuima lafkhoer heugar teu-aq, ตรอมตรม laer aer nga lawr. Shaqzanq naf nya lawr. Teumirnae-eu, heugar maqbi jawrler mawf mirnae yawqghaq navluf iqnan ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr, ghaq bifnaeq mawf mir-a de, yawqghaq navluf. Teumirnae-euq aqdirmaf sardar bae maerjuir juir luf le laer aernar, iqnan noeqpov noeqpar nae lawr aqdirmaf lawr, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq dawqpae taq-ar nae yawqghaq navluf bi of lar mawf nya lawr. Miqyaer jawrgar, Miqyaer jawrpaw of lar nar, Miqyaer yawmuiq jeq maeqnaeq laf mir-a. Aqdui ha-anr lawr, heujeq-aq maqtsaq nga, heujeq-aq maqtsaq nga laer maeqnaeq laf mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf mrcif ghaq heulof bifnaeq-eu ma lawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ghaq zalar mir-a lawr. Khoerjeq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq nar beu, noeqtmq-eu jeq maqya bi byov-eu heu tiqjeq nar, Miqyaer taf-aer noeqtmq dzaeq dzeur-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq. Pyurshuir-anr dawqpae taq-ir-eu, Miqyaer navmaqtser pyurshuir dawqpae taq-aer, dawqpae taqlaeq-eu lawr. Arlawq, heu khawf ni-aq, garbanq banq-ir-eu garma pyeuf nga. Nar teumirnae noeqtmq-eu ya tsaqlar nga lawr. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Pyurshuir myawqganq pov-eu maqlaeq ya arlawq. Miqyaer-awq ni byacaevni aertaq maeq mr dzaq khawf dawr, nawmaf-anr bibaw biza le ma de laer Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof ardanq bae sanqbof biftaq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Aerkhawf ni-aq, sheuq aer-eu lof-aer, pyurshuir teu-aq aqdui ha maqyanr-euq nar, yawdoerni jeq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur pyeuf-a jeq aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr aqjeq mr aqjeq shar khawf ni-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf mr kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nymrcif-aq saqlaq arsanq hawr saqlaq ma burnu-anr guiqlanq zawr ma-aer huiqnya arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, 205 ghaq arlawq, nymr keuv 205 ghaq 192, 183 ghaq laer ghae, heu lafkhoer jawrluf nga arlawq. Laer maqghawq-aer mawf nya, maqghawq-aer mawf-eu arlawq laer jabyawq jabyawq-aer jav nya siq. Aerkhawf ni-aq, yawqpov yawq aqduimaf par dzoer taef arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq, yawqpov yawq par dzoer taef-a. Nymrcif nar, arsaq saq aryamq khawf dawqpae paelar luf nga arlawq nar, guiqlanq bishar caw paq-aer ghae-eu heumyav kawv aer anr lef nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar aertaq-euq nar, Miqmae hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga arlawq, vaccine cawv-ir-eu gharduq jeq. Vaccine cawv-ir-eu gharduq, vaccine covid aer nga lawr arlawq. Aqmyan nae aqcawq nar pyaq lar lor, nar lar lor, shir lar lor laer jav mirnae khanqlanr jeq jav mir arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Heu vaccine cawv-ir-eu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga nar, arnmr byaev tser laer kur-eu ghaq jir ni, Nymrjir lafkhoer nae aqyawf tiq ghaq taef-aer Kalizaq pyeufluf Miqyaer janluf le laer aer nga nar, teumirnae aqyawf yawfjir-eu gharduq khawf nae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr nar hawr-eu saqlaqma laq aqyaer aqnyir maqsiq arlawr, Lurta laer kur-eu ghaq arlawr, aqyawf yaerbof dzaw yaq pyeuf mae, ABS-anr jawrle mae arlawr. Aqkuir taqler-euq mir-a jer guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq mirnae arlawr, laqkhaq caer mir-a de tov yagaq-eu arlawr. Nar, aryo arlawr gar jawrluf-eu yaerbof dzaw yaq aqyawf aryuif khawf nae-aq, Miqjur laer kur nga arlawr, aqyawf aryuif Miqjur gharduq khawf nae guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawr, heujeq arcuiv jawrshar maqdov la arlawr, aqnyir aryo-euq aryuif nar, teumirnae aryuif Miqjur laer-eu ghaq gharduq khawf guiqlanq sharcaw nae nar, Burdzmq arlawr, Burdzmq aqyawf-euq paeqzaq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer nga arlawr, aqyawf paeqzaq nar, heujeq mae arlawr, saqlaq arsanq ha lof-aer binyaef-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf aqyawf nar nymr hawrgawr jawrluf-a siq. Aqjox-aer paq nga, gar yaerbof khawf dzawr haw mae arlawr. Aerkhawf nae-aq gar banq banq-aer taq-ar nae arlawr, nymr hawrgawr jawrluf nga arlawr nar, teu-eu gharduq khawf nae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu baqda mirnae arlawr, nymrcif aryamq zmq nae saqlaq arsanq nae guiqlanq bishar ma arlawr, heugar aerlaf-eu heudeuq gharduq laer รวมๆ laer shar-awq ghaq saqlaq-eu arlawr, heujeq vaccine cawv-ir-eu gharduq khawf ngeur, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni nar jawrshar maqdov deuq gharduq laer lawr nar, noeqtmq-eu shaq aqduimaf nae ghaq bif-eu lof-aer noeqtmq jeq maqjav ni jawrluf-eu deuq gharduq, noeqtmq jeq javlarni Miqyaer jawrpaw of khof nyalarni laer heujeq-aer รวมๆ laer heulof-aer bishar mawf nya arsaq saq gharduq khawf ngeur teumirnae nawq nae guiqlanq bishar ma saqlaq-eu de arlawr. Yawqnyir aryamq bif ma arlawr, saqlaq arsanq nae guiqlanq bishar ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq maqshar minav nae hae saqlaqma-euq aryamq circuiv khoeq geuf-a sher. Nishawq cif ngaq nae dzoer ma de yaerdawq khawf-eu aryamq laer taqdov taq nae nar, hawrjeq aqgeu jeq garkawv-anr dzawgeuf lar nga nar, ghaq yurgeuf-ar nga nar, nuima sarpar-aer maqghae gar nae nuima sarnya-eu laer aer-eu gar nae dzawgeuf-ar ma. Jeqjeq maqngeur-awr, jeqjeq maqnga, jeqjeq maqnga, ngamaf nishawq cif heu dzoer ma laer lawr nar, tiq ghaq tirghaq ghaq bif ma laer nishawq cif khawfni naqliq siq laf geuf-awr nae danqbae-awr nae nuima sarpar-aer maqghae gar nae nuima sarnya-eu teu aqjox ya sar nga laer aqdui ha Covid-eu nargawr ngeur caer jawrgar aqjox-aer yadaef yadaef-awr nae aqjox nuima sarnya nga-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ar ma de. Aqgar nymrcif haw deuq-awq hawnaeq laf de, aqyawf tiqgar laer mae, aqyawf tiqcawr mae, hawjeq yaerdawq khawf nymr-eu paeq tiqgar deur nae laer mae de. Aqgeu jae laer saqlaqma par ngaer nya siq uqshawq paw hawq mqdzaq nar ur ghae-a jeq lawr. Yawkhav ngae coer-a jeq-awq. Aqjeq garkawv saqlaq-awq. Aqjeq garkawv bishar-eu laer ngaer nya le-awq. Vaccine cawv gharduq, vaccine cawv gharduq jeq nar, Miqyaer-anr siqnya larni nar heujeq jawrshar maqdov, aryo aryuif jawrshar maqdov-eu gharduq laer nar, heujeq burdzmq aqyawf-eu khaqdzerzaq gharduq jeq saqlaq-awr heujeq ba kawq-anr urluf gar lawr. Heumyav ghaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer nga hawr-eu sheu tiq hmq lavlanq nar beu, heudeuq dawqtawv-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq byov-ir taq nae jawr tiqdeuq navnav jawrluf beu, heudeuq gharduq aqjeq ghardzaq garkawv yapuq nae maqkaq-aer ma nawr noeqtmq jeq maqjav nya or-eu sarsar gharluf nya laer ngeur nar, saqlaq arsanq nae guiqlanq sharcaw ma lawr nymrcif. Guiqlanq shar ma de, tiqkawv lof-aer aqduimaf tiqkawv lof shar ma-awr. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawr-aq mqbae mir baebae-awr, yawqjeq navluf bae-awr tsawrhaqzaq-anr bae-euq Miqyaer mae. Aqda-or, haeq nawr ngamaf naeq-aer cawqcawq taf mawf-awr ngamaf-anr ghoe mr mawf mae. Aqda-or, haeq iqnan ngamaf nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr yamawr nae nawq-euq guiqlanq yawdzanr ya hageuf lar-awr nae, nawq nae ngamaf-anr lafsawq bifnaeq laf-euq Sanqpaq Yeqsur ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae, ngamaf-anr tsawrshif bipyeuf lar-awr nae, iqnan khawfni nawq-euq guiqlanq khoer-eu baqdanae haeq gar dzoerlar-awr nae, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw lar ma. Aqda-or, haeq aqyawf ghaq aqyawf-aer yawqha nae noeqdov-eu, yawqha nae ngaeqdov-eu, yawqha nae nawq-anr tsafgaq lar-eu jeq, Aqda-or, nawr aqyawfmaf-anr yawmuiq par guiqlanq bifnaeq lawq. Aqda-or, haeq aqyawf ghaq aqyawf nae noeqdov taq-eu khoer-aq, nawq-anr tsafgaq mawf-eu, nawq nae bi cawba mawf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Aqda-or, nawr siqnya mae. Nawr nawq-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq maqngaeq dovlef minav nae aqyawfmaf nuima noeqluf ngae nae nawr siqnya dzeur ma laer aertaq mae. Teumirnae Aqda-or, haeq nawr siqnya luf mae. Aqda-or, haeq gardeuq bof-anr le taq-euq vaccine tsawv-ir gar khanqlanr nya laer aer mya. Aqda-or, haeq khanqlanr-eu jeq-aq tsawrhaqzaq-anr of mae Aqda-or. Aerlawq-awr khawf noeqtmq jeq-aq nawq-anr jav mae. Teumirnae ngamaf khanqlanr-eu ghanrcae nawq-anr sharpov ngae nawr nuisar of-eu jeq noeqtmq jeq bifnaeq laf. Aqda-or, haeq jawrmuiq jawrsar maqdov ni nar-eu gawr-eu gar yadaq luf khawfni jawr. Aqda-or, nawr-aq gaq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq mirtsaq khoertav jawr ngae nawq-anr sharlar ngae lavsav naeqlaf nar nya laer nawr jawrgar lar ngae, nawr maq lavsav naeq laer tiq ghaq-ir maqaer naeq-a, nawr lavsav naeq jir mae. Aqda-or, haeq iqnan khawfni nawq-anr sharlar mae. Arhu nyiq tanr khof dzeurlaf ngae, nawr aqcawq-anr lavsav lof-aer iqnan khawfni nawr lavsav mae laer jan ma. Aqda-or, haeq teumirnae nawq aqlaf khoer anaeq taq ma. Haqgar deuq-anr hawluf-awr nae aqyawfmaf nae tsafgaq lef-eu nawq-anr dzawrgaq lar-eu, nawq-anr aergaq lar-eu teu nawr jawr nae lavsav naeq lawr. Aqda-or, haeq gar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuisar of-eu jeq maqjav ni noeqtmq jeq byov-ir taq-eu deuq-anr khawfni nawr ghawqshaq gaq naeq. Aqyawfmaf-euq saflar nawr yawshuif shuif laer lavpar naeq. Aqda-or, haeq nawq-euq yaerbof aertaq-euq tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-ar nar, yawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bif-eu jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae aer-eu lof-aer, Aqda-or, haeq yawoer jeq nuisar maqof-eu laqkhaq maqcaer-eu noeqtmq jeq maqjav-eu jeq nawr yurdov dzae-awr nae, noeqtmq-eu jeq bifnaeq, nuisar of-eu jeq bifnaeq, nargawr-eu jeq yurdov dzae-awr nae, Aqda-or, haeq jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq bifnaeq, khanqlanr guv-eu jeq nawr yurdov dzae-awr nae, Aqda-or, haeq nuima nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq noeqtmq-eu jeq, Aqda-or, haeq maqguv ni nawq-eu zaq nawq-anr aqghoe aqma taq ni janr-eu lafkhoer zifdan ni jawr nya ni nawr jawr nae siqnya. Aqda-or, haeq nymrcif-eu yamq lafkhoer yawqghaq navluf nae aerlaf-eu teugar teu nawr of toq naeq mae laer jan ma. Sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq naeq-aer maqghawq-aer-eu khoer arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, haeq laer dawq ghaq lawq-eu jeq khawf ngeur, dawqshaq ngaeq-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Khoerjeq ngamaf yaerdawq khawf nymr-eu lafkhoer arlawr, nymr โควิด aryamq baqda mirnae guiqlanq tiqhuiq-aer tiqkawv lof-aer maqdzoer nya nga laer haeq lof-aer dzoer dzoer lof-aer mawr mawr lof-aer yangaeq-eu aryamq Miqyaer pannaeq laf-euq mirnae, heu-euq gharduq ngaq-anr laqkhaq zawr caer nya nar khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-anr bae lawr, guiqlanq huiqma laer heulof-aer aerkhof mawf nya arlawr. Haeqgar nymr mawfni 186 ghaq jawrluf ngar siq arlawr. Ngamaf naeq-aer aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqdui huiqdui mya arlawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq keuvluf-ur arlawr nar, aqmyanmyanni jav lof-aer jav ma arlawr. Navtaf jawr nar saqlaq lof arjeq lar-awr nae maeqlar laf arlawr. Gar khof shuif dovle-eu jawr-aer saqlaq lof arjeq danqbae-eu lafkhoer arlawr, aqduimaf-anr yaerbof yaerdawq-anr ymq-awr nae, navtaf jawr nar saqlaq lof maeqlar mae arlawr. Teumirnae aqyawf tiq yamq-anr aqduimaf dzoer ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. Nar khoernav maqtser yaerdawq nar shardawq-eu aryamq taef-aer maqngeur-eu, yaerdawq khawf aryamq laer parjav nar zaqguq-eu, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq laer khawf parjav arlawr. Aqduimaf yawshuif shuif-aer Miqyaer aqgeu jeq parbi mrlanq mawf law maqsiq. Aerkhawf ni-aq, kharmr luf-eu heugar cantae cantae-aer ghaq caw bifnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer, Miqyaer guiqlanq nawmaf khoertav javluf-ur laer heulof-aer aer-eu jeq khawf pyeuf ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr teumirnae saqlaq arsanq hawr saqlaq maqbur nmr nawnyaf nyiq-anr khawf ni-aq, guiqlanq huiqma arlawr. Ngamaf-euq รายการ lawr yaerdawq nar shardawq-eu ngamaf laer ya aer mir-a. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqmyan ngar ngaq-euq myavpyawq myaqmyaq yamawr mae lawr. Ngar maqngeur nar saqlaq maqni ni laer ngar yanyaf beu laer caevpar caevpar heulof janrluf ma lawr. Haeq laer jaqnir gha bawjawq-aer-euq tsawrmawq nyiq ghaq mir-aer tsawrmawq nyiq ghaq lar piqcawr laer aernaeq laf arlawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae nganyaf nyiq ghaq nar, saqlaq maqni ni nganyaf nyaf nar heulof-aer ma arlawr. Tiq ghaq maqpyawq tiq ghaq laer heulof-aer tiq ghaq danya tiq ghaq laer heulof mrdan mrdan jawr ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu jawr-aer arlawr, kurcawq jeq khawf pyeuf ma arlawr. Coeq par aer-eu lof-aer aerpov mawf mir-a siq. Yaerbof dzaw-eu garkawv arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof dzaw mawf-eu nuima piluf-eu aqgeu ghaq jawrlar laer kurcawq kurcawq-aer yaerbof dzaw le-awq laer heulof kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr nymrcif aryamq nar, aryamq tsaqlar lof-aer ngamaf jir ni ghawq-ir ma arlawr. Saqlaq arlaq ghawq-ir ma. Yawjeq yawqpov yawqpar dzoer taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur de, naqyaq khof dzoer ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, naqyaq khof Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzaw lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr tafnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr tafnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr tafnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damq naeq ma.